raan kan. Kau raan aye thiëëc yï Deŋ Nhial, në le yen pande ku jɔ cɔɔl yï le nɔm nyan Pakɛc. Yïn kau raan ë bïn piny nɔm, athiɛɛidu acï bɛ̈i Deŋ Nhial. Lɔ kiir baai bï baai rin tï, apaŋ ë lin aa jäŋ akum yök. Ŋɛk aye cɔl kë piɛth ë maar, kë piɛth aye cɔl raan yen. Akurin cä ë rin buk, acïn jɔŋ tɔ̈u jɔŋ de ŋic, nyan wut athiɔ̈ɔ̈k amathan ë Deŋ, yen kën wut. Athɛ̈ŋ biëër cï piɔ̈u adït aye cɔl käu, nyan amathan ë Deŋ yen ke käu, cï abuur ke nyuɔ̈th pande käu kan. Ku këden bï dhiëëth abï ye piŋ, athiɛɛi ɣɔn bï Deŋ Pakɛc kan. Yïn athiɔ̈ɔ̈k de mande, këdun de nyuɔ̈th ë thil thɔn, acie jäl abï jäl, cï nyandu ke ya athiɛɛi nɔŋ kɔc nyan kun wɛ̈r nyɔl, cï wum lë, ba tïŋ malën ka ya nɔŋ rin ke miɛɛr ke yen. Käu, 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 yïn käu raan, athɛ̈ŋ cï piɔ̈u adït aye cɔl käu, nyan amathan ë Deŋ yen ke käu, cï abuur ke nyuɔ̈th pande käu kan. Ku këden bï dhiëëth abï ye piŋ, athiɛɛi ɣɔn bï Deŋ Pakɛc kan. Yïn athiɔ̈ɔ̈k de mande, këdun de nyuɔ̈th ë thil thɔn, acie jäl abï jäl, cï nyandu ke ya athiɛɛi nɔŋ kɔc nyan kun wɛ̈r nyɔl, cï wum lë, ba tïŋ malën ka ya nɔŋ rin ke miɛɛr ke yen. Käu, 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 yïn käu raan, athɛ̈ŋ cï piɔ̈u adït aye cɔl käu, nyan amathan ë Deŋ yen ke käu, cï abuur ke nyuɔ̈th pande käu kan. Ku këden bï dhiëëth abï ye piŋ, athiɛɛi ɣɔn bï Deŋ Pakɛc kan. Yïn athiɔ̈ɔ̈k de mande, këdun de nyuɔ̈th ë thil thɔn, acie jäl abï jäl, cï nyandu ke ya athiɛɛi nɔŋ kɔc nyan kun wɛ̈r nyɔl, cï wum lë, ba tïŋ malën ka ya nɔŋ rin ke miɛɛr ke yen. Käu, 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 yïn käu raan. Wo le Nhialic. Tëŋ ɛn wek kɔc jam. Juɛɛr ye köölë, ee nyan thiin, Makuɔn Gäräŋ Lual. Në ke bï wën ye köölë bï bɛ gäm paande. Wo kɔc ke bɛ̈n gam, ee wut Adhiɔ̈ɔ̈k, wut Adhiɔ̈ɔ̈k, wut Nyanthith, wut Pakɔc, ku jɔ aruɛc ke bɛ̈n ke ka bɛ̈n ë ye kööl. Ke wo cï bɛ̈n jam dït, ajuɛɛr tueŋ ë kɔŋ looi, ee buk Nyanthith, ee buk thɔn paande. Ku jɔ paande cï bï rɔt lieu nɔm, ke cï ke thɔn. Awär yen ke bï rɔt looi ënë baden. Në ye side, yen abï ya lɔ̈ŋda ke wo ye wut Adhiɔ̈ɔ̈k, ku ye ku röt Adhiɔ̈ɔ̈k, ku wo ye wut Nyarweŋ, ke bï kɔc ë side. Ku bï wun mit, Mabiör Bul Lual, yen ke wɛ̈ɛ̈r ɛn dït. Wun Nyanthith, ade raan kuc aguɔ ke yen kïrkën. Yen ke Makuɔn Gäräŋ Lual. Yen ë Nyanthith, ë nyan ë Thundan. Yen ë Makuɔn, yen ka läm lɔ Deŋ Ajak cök. Jam acï bï bɛ̈ɛ̈r, na nu thɛɛk jam abɛ̈n. Kë buk looi ëmën, ee Nyarɔk, yen abuk gam paande. Awek kɔc kääc, ee aluel, wek wut Adhiɔ̈ɔ̈k lok ku wëlë. Ku wek wut Nyarweŋ, bäk ë side. Cɔl yï lɛi lon bï nyan Pakɛc yïn käu raan ë bïn piny nɔm, athiɛɛidu acï bɛ̈i Deŋ Nhial, lɔ kiir baai bï baai rin tï. Yen käu ë ram piɛth wën ye tɔ̈u të cï rap luɔk ku jɔl bɛ la com ya ë kiir Deŋ rin ke käu raan kan. Käu raan aye thiëëc yï Deŋ Nhial, ë le yen paande ku jɔ cɔl yï lɛi lon bï nyan Pakɛc yïn käu raan ë bïn piny nɔm, athiɛɛidu acï bɛ̈i Deŋ Nhial, lɔ kiir baai bï baai rin tï. Käu ë ram piɛth wën ye tɔ̈u të cï rap luɔk ku jɔl bɛ la com ya ë kiir Deŋ rin ke käu raan kan. Käu raan aye thiëëc yï Deŋ Nhial, ë le yen paande ku jɔ cɔl yï lɛi lon bï nyan Pakɛc yïn käu raan ë bïn piny nɔm, athiɛɛidu acï bɛ̈i Deŋ Nhial, ɣɔn nhiɛɛr ɣɔn. Woi mɛnh adhiëth ku muk kun ciɛk wëŋ abën dï rial. Nyan adhuëŋ wundï ayuk thiëëc cïn nyinda mɛn nɔŋ nyin ca. Woi cï köl kuan thïn nyin cï nyin maan mɛn nɔŋ nyin ca. Ma kääc cï nyinda mɛn nɔŋ nyin ca. Pïïr wëŋ ë kɔc geer tiëŋ nyar wëŋ awär baai pial kun pïïr në wëŋ të ɣɔn ku nhiɛɛr ɣɔn. Woi mɛnh adhiëth ku muk kun ciɛk wëŋ abën dï rial. Nyan adhuëŋ wundï ayuk thiëëc cï nyinda mɛn nɔŋ nyin ca. Woi cï köl kuan thïn nyin cï nyin maan mɛn nɔŋ nyin ca. Ma kääc cï nyinda mɛn nɔŋ nyin ca. Pïïr wëŋ ë kɔc geer tiëŋ nyar wëŋ awär baai pial kun pïïr në wëŋ të ɣɔn ku nhiɛɛr ɣɔn. Woi mɛnh adhiëth ku muk kun ciɛk wëŋ abën dï rial. Nyan adhuëŋ wundï ayuk thiëëc cï nyinda mɛn nɔŋ nyin ca. Woi cï köl kuan thïn nyin cï nyin maan mɛn nɔŋ nyin ca. Ma kääc cï nyinda mɛn nɔŋ nyin ca. Wun nyar wëŋ ë mɔm wëŋ ku tiŋ dhiën ë ku pïïr tiŋ ë tɔn wëŋ wok. Man nyath acï miande ye gɔk wëŋ mathɔn. Wun apïn amit yic baai la yök. Të pïïr yïn aguryal. Yïn nyar wëŋ ku cï röt nyɔl. Abï that ë mɔ̈u ka ŋic du cïŋde. Wun ye tiŋ mɔm abï cï tiŋ awulian në baai bä wai. Acï tiŋ wun acol gɔl. Tiŋ pale bï nyanyïdï. Adhuëŋ nɔŋ kai röt piɔ̈ɔ̈ny wɔ nɔŋ cï tök du cï dai wodhie wodhie. Yïn nyar wëŋ ku cï röt nyɔl. Abï that ë mɔ̈u ka ŋic du cïŋde. Wun ye tiŋ mɔm abï cï tiŋ awulian në baai bä wai. Acï tiŋ wun acol gɔl. Tiŋ pale bï nyanyïdï. Adhuëŋ nɔŋ kai röt piɔ̈ɔ̈ny wɔ nɔŋ cï tök du cï dai wodhie wodhie. Yïn nyar wëŋ ku cï röt nyɔl. Abï that ë mɔ̈u ka ŋic du cïŋde. Wun ye tiŋ mɔm abï cï tiŋ awulian në baai bä wai. Acï tiŋ wun acol gɔl. Tiŋ pale bï nyanyïdï. Adhuëŋ nɔŋ kai röt piɔ̈ɔ̈ny wɔ nɔŋ cï tök du cï dai wodhie wodhie. Pïïr wëŋ ë kɔc geer tiëŋ nyar wëŋ awär baai pial kun pïïr në wëŋ të ɣɔn ku nhiɛɛr ɣɔn. Woi mɛnh adhiëth ku muk kun ciɛk wëŋ abën dï rial. Nyan adhuëŋ wundï ayuk thiëëc cï nyinda mɛn nɔŋ nyin ca. Woi cï köl kuan thïn nyin cï nyin maan mɛn nɔŋ nyin ca. Ma kääc cï nyinda mɛn nɔŋ nyin ca. Pïïr wëŋ ë kɔc geer tiëŋ nyar wëŋ awär baai pial kun pïïr në wëŋ të ɣɔn ku nhiɛɛr ɣɔn. Woi mɛnh adhiëth ku muk kun ciɛk wëŋ abën dï rial. Nyan adhuëŋ wundï ayuk thiëëc cï nyinda mɛn nɔŋ nyin ca. Woi cï köl kuan thïn nyin cï nyin maan mɛn nɔŋ nyin ca. Ma kääc cï nyinda mɛn nɔŋ nyin ca. Pïïr wëŋ ë kɔc geer tiëŋ nyar wëŋ awär baai pial kun pïïr në wëŋ të ɣɔn ku nhiɛɛr ɣɔn. Woi mɛnh adhiëth ku muk kun ciɛk wëŋ abën dï rial. Nyan adhuëŋ wundï ayuk thiëëc cï nyinda mɛn nɔŋ nyin ca. Woi cï köl kuan thïn nyin cï nyin maan mɛn nɔŋ nyin ca. Ma kääc cï nyinda mɛn nɔŋ nyin ca. Wun nyar wëŋ ë mɔm wëŋ ku tiŋ dhiën ë ku pïïr tiŋ ë tɔn wëŋ wok. Man nyath acï miande ye gɔk wëŋ mathɔn. Yïn apïn amit yic baai la yök. Të pïïr yïn aguryal. Yïn nyar wëŋ ku cï röt nyɔl. Ee nyan ë cɔl Rɔŋ Mok ɣɔn Gäräŋ Lual. Yen ke cï wek guiir wek baai. Ku na cäk bɛ̈n, ke luɔi de ëkööl ke luɔi piɛth. Na nu kë cɔl dhuëëŋ, yen ke ke piɛth ë piny. Wek wun Nyarweŋ, wek cuk ke leec. Ee raan jam an cï bï jam an, na nɔm kɔc cɔɔl, ku bï dhaman bï dɔc thok. Malec cak rëër, ku yen ke kënë dhuëëŋ aye gääu aya. Ku cït tënë, ke yɔm raan cɔɔl, raan dït de kënë, bï bɛ lɔ tueŋ. Yïn Mabiöör Bun, ba bɛ̈n. Na lɔ yïn ke raan thɔn ë nyan thiin, ba thɔn paande. Ba wɛ̈tde bɛ lueel, wɛ̈t wun Nyarweŋ, ayïn ba. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Ajik. Amin. Wo wun Nyarweŋ aba muɔ̈th rin ke Nhialic, ku jɔl a wun lou. Raan kääc ëtënë acɔl Mabiöör Bun Lual. Wun ë kadït. Ku lɔ Thöŋ de Lual. Ku lɔ Gäräŋ de Lual. Awɛ̈t ka Arɔŋ, Arɔŋ ë cï cääk kɔ̈k ke cï ca yiëk wek ke kuur. Arɔŋ da piny de dhiëëu. Paan Awai. Ke tïŋ dhiëëth ke kɔ̈k thïn, paan Awai, na wanda cä. Ka jam ë kuur, alec, wo cï Nhialic ke gam. Yïn paan de wut Akäl. Alec ke dhiëëu. Adhiëëŋ de Deŋ Gäräŋ. Ë cï mɔk thiaak, wun Manyɔŋ Kɔŋ. Raan ë cï wo mat ye kuur. Ee mɛnh Deŋ wut Akäl. Ku ye tiŋda, adhiëëu alɛɛc ye kuur, ku wun Nyarweŋ. Ka cï ke looi, ee ke piɛth. Yen acï luɔi wook, wook wut Adhiɔ̈ɔ̈k, wek ku wut Tuic, ku yak wun Nyarweŋ, kënë ka lɛɛc tënë week. Kë bɛ̈n an, ëkööl, ee nyan thiin ka bä bɛ thɔl week. Can amit piɔ̈u, cïn tɔ̈ thïn, yen ke ke thɛɛr ë looi buk ruai, kënë ka lɛɛc tënë wook. Ë ye kööl, raan bä lɛc arëët, ee thɔl, ku kuëny de wut Akäl. Cieŋden, ke bä lɛɛcden, yen ka cï Adhiëëu lɔny thok ëmën, ke mɔk wun Manyɔk. Aa kɔc cï röt piny. Yïn ë nyan thiin, yïn ca gam ë ye kööl, yen ke paandu kën wuur, kënë tïŋ, yen ka kueer, yen ke babadu. Ya piŋ, acï mat ke wën kën, ke thɔl. Kënë ke ya miɛt piɔ̈u lɔ wook. Acïn man cï döŋ Nyarweŋ. Man ë ca jɔt, ye weŋ ë ca jɔt, ye wëëth ë ca jɔt. Mɛnh wän mäth, yïn ca thal ye kööl, yïn bï Nhialic abï ŋö, ë ke piɛth arëët. Abï kaam ë ke piɛth, ke piɛth cï paandït piny ëbën, jɔ kuɛɛr ye kööl. Aa thiɛɛi mɛnh wän mäth, acï pɛ̈l ë wei. Abï Nhialic cam ke yic, ake kudu abä yök ë ke nïnkë, acie kë bï mɛc. Cök de raan gäk, ye ke ya raan, cök de raan gäk, ye ke ya miëth. Ka ka ke thɔ̈l ke yïn. Ca piŋ, yen, yïn wut lok ëbën, ë nyandiën, bï wɛ̈ɛ̈tkɛ, bï kac wɛ̈ɛ̈tkɛ ka dhorou. Ku piŋ, ka yïn wɛ̈ɛ̈tkɛ ëbën. Kënë tïŋ, ka cä dhiɔ̈ɔ̈k yen wɛ̈t, ku bï röt diɔ̈ɔ̈k, kënë acïn ku bï ku bɛ diëu. Yen ya mit piɔ̈u, ya mit atɔ̈c ke la piɔ̈u yum, wek liec tɔ̈c ë tiŋdun, wek la piɔ̈u yum. Kënë ka lɛc tëde week. Yen ka rin ke wun cä ke lueel, ë com Mabiöör Bun Lual, jɔl Mabiöör, ya ke wën ë wëndït. Kënë ka wek thɔ̈r week, ka thii buk jɔ bɛ lueel ke ruai, buk jɔ lueel nhiaar ë tui. Të jɔ wël alɔŋ, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Ajik. Yen acäkë piŋ, yen ke wän ɛn dït. Agut cï tënë yïn laar, yïn many ë kudiɔ̈ɔ̈r, ee yïn akaar. Atë tuŋ ë thoŋ kedhie, ku ye pathou ya. Wun raan Adhiɔ̈ɔ̈k, ë paan ë nyankäi wun röör diɔ̈ɔ̈r, ku paan ë Gäräŋ ë Lual, we cak muɔ̈th we wunda. Alɛɛc ye köölë, acäkë piŋ wën ke acï cɔɔl, ke cɔl Many Kudiɔ̈ɔ̈r Acuɔɔth. An, ë nɛ̈ɛ̈r Arɔk. Raan dï cï bɛ̈n, yen dï cä Arɔk bɛ than, ku jɔku gööm, ë Many Diŋ Kudiɔ̈ɔ̈r, ke Many acï cath wakɔ̈u. Yen acïn wo bɛ tuɔɔc wën lueel lakë, bäk lɔ kɔc Makuɔl kɔ̈u, ku bäk Arɔk bäk gäm paande. Yïn Arɔk ë nyankäi, wo mit piɔ̈ɔ̈th ku wo ë närku. Yeŋö paandu kën? Yïn cuk gam piɔ̈nda ëbën, ee yïn ka nyuɔ̈th kueer, ku yïn piɛth aca tïŋ, cïn kë diu të lɔ wook. Raan cuk thɔ̈n yïn ëköölë, ë kueen de mut akäl, ee raan ŋicku, ku ke ruääi cï kë cï lɔ, aya yök. Cïn dɛ bɛ lɔ liec, ee yïn abuk jal a yök, cïn ŋic döŋ ke wo, ku abɛ a lɔ diëëc. Yïn akuënde ŋut akäl, cï lueel wään, arɔŋ de nyan kääc ka cï leec dek acäk piŋ wei nya weŋ. Atɔ̈u dït yic, ku acä bɛ waar yic. Aya lueel kë bïn we a cɔɔl, ee këde miɛt piɔ̈u, ku acie këde agɔ̈th, ku aya lueel wɛ̈ɛ̈r, ka bï Nhialic aba piɛŋ ɛn. Agut en cï tënë, ke ya bï kɔ̈ɔ̈c, wo cï gääu, ku ka ye wo kɔɔr buk looi ke piny ɣer, ku bï nyanda dhiɔɔk, bï diɛɛr ë Nyawëŋ nhom, ago Nyawëŋ ago bɛ bɛ̈n. Wek cak le rin ë Bɛ̈nydït. Okay. Yïn bun Arɔk Mawet Dinka. Ee yen piny cuɔl, ku Nyarweŋ tuŋ ke thook ëbën, ye ya paanda dhiɔp cï guëër ke ruɛɛike, we ca kek ŋuɔ̈th, ku we ca kek loor ëtënë. Yen ee këpiɛth kë cɔl ruääi. Ku cï kɔc mat nïïm cït kënë, ke ya thiëëc, ke cï bï jam arëët, nyan thiin ë wään määthë, ku na ye kuat cï röör diɔ̈ɔ̈r, ke ɛn kuɛɛr, ɛn ë mɛnh raandït. Lakin ë nyan ë wään määth Makuɔl Adït ɛn, ë raan cä kɔŋ rääk. Yen agɛmku ëkööl, agɛmku paan ŋiɛc. Raan cɔl Simon Akuënde ŋut akan ë Lubadi, ë raan ric wook, ku na cï bɛ̈n, Ë köölë, ku wo mit piɔ̈ɔ̈th. Yen wok cï bï gɔl ë nyanë. Wo cï rëër, të ŋic wo thïn arëët won akuëëi. Yen mëlënë, yen ke tiŋ de raan cɔl Col Akuëëi, ke man athiɛɛr ë Col. Go wo ye dhuɔ̈k ku tïï. Ke mëlënë, yen ka ye wook thar, can an, math yen wën ë Col Akuëi, ku Kuëi ëbɛ̈n, wo bɛ leem paan mëlënë ke tɔ̈u ku lɔŋden. Yen ë thaar ɣɔn, agut en cï man wo kën puɔ̈u wën Akuëi, agut en cï man jam ɛn yen ke bɛ̈nydït të tɔ̈u wo thïn. Wo cï cieŋ, ka juëc ke cieŋ aa tɔ̈u. Wo cï bɛ yök aya. Raan nyan ë man ë ke cï Mawut Manyɔk acï thiaau an, wën kënë Mawut. Na ye kuan ayic ke Mawut awën ë nyan kai, because aya cɔl ke wën aa cɔl Mabiöör Mayaŋ, Mara Jɔɔk. Alɔ kueer ajɔɔr ke bï thiëëk, ke yen abï thiëëk ke bï tem. Ku jɔ wëndït kënë jɔ bɛ thiëëc. Abɔ̈ raan cɔl Ajöŋ Dau, raan cɔl Eldoret. Mawut aye bɛ cɔɔl ku jɔku nyuc, ku jɔku thiëëc. Ɛn cï bï bɛ̈ɛ̈r ku wɛ̈t abï pial, lɔ të nɔŋ Nyarweŋ. So ɣɔn, wɛ̈t cï Mawut bɛ lueel, wɛ̈ɛ̈t acï Akuëëc cï bɛ jɔɔr, ku le Nyarweŋ, ku ka cï Mawut acï lueel yïn, thiëëk ë nyan ë tui, ku thiaak ë nyan ë bɛ̈ny. Go lueel thɛi, go lueel ai. Akuëëc cï bɛ jän kën Ajöŋ Dau ku leke, ku thiëŋë, acï bɛ ya blessing ke jin të nɔŋ Mawut Manyɔk. Ɛn ë cäät ee kënë, ku yen acï piath paan de Ŋut Akan, acan cï mony de nya, cï ya raan piɛth ë cieŋ. Awään, ca kuëëc cï ya raan cï bɛ riɛl apiɛth, ke cï ciɛɛŋ cï bɛ gɔl paan Manyɔk de Kɔŋɔ̈ɔ̈r, Cï bï gɔl Mawut Manyɔk, ku mɛnh nyan kënë, ke gɔl ŋö luɔide. Në kööl acï bɛ röör diɔ̈ɔ̈r, ku ke juëc. So yïn Simon, yïn cuk leec në yen luɔi, ka acï wo bɔ̈ nhïïm. Nyan abuk gam ke kau de raan, ku yen abï la gɔl ka ke kau. Aya lueel yïn arɔm në makuɔn, lɔ loi luɔi, të nyïïk röör diɔ̈ɔ̈r, luɔi de nyanda dhiɔ̈ɔ̈k. Cɔu ca piŋ rin në kuan ŋuan ku kuan dhïc kuan de Ŋut Akan. Nhialic abï piath kenë yïn. Ku den jëtin we Nyarweŋ, we cak muɔ̈ɔ̈th. Wau jɔŋdït ajik. Raan kääc tënë cɔl Gun Gäräŋ Rajan Kɔŋ Rajak. Ye, yen ë muɔny röt diɔ̈ɔ̈r. Ee muɔny Röödiɔ̈ɔ̈k, ee muɔny Adhiɔ̈ɔ̈k. Kë cɔk kääc tën, ee thiëŋ de Arɔŋ nɔm Akuɔl Gërëŋ Luaande Bun. Ke wo ye Röödiɔ̈ɔ̈k, ke yïn raan cï guëër tënë, kë cɔk wok cä bɛ̈i tënë kë piɛth. Ku aca lueel wään ca lɔ Magala, ɣɔn thiɛɛu wo man, ɣɔ̈k dït aake ɣɔ̈k ke ŋuan thïn, ye ɣɔ̈k dɛɛu kedhie, ke ka ke thiɛɛu wok ë mamade. Na ye wäär lok wur, lok paan ë Gërëŋ, paan ë Deŋ ë Gërëŋ Alɔu Jök, ke wo ye ɣɔ̈k ayök, ɣɔ̈k aa tɔ̈u thïn ke ɣɔ̈k cï kaai aa ɣɔ̈k kadhïc. Ku weŋ ɣɔ̈k ke dhïc, weŋ 16, mana weŋ 55, ë dal yac ëbën. Yen nyan thiinë, paanduɔ̈në acï maan acï bɛ̈i. Ë paan thiin, paanduɔ̈në acie maan abac, yen ë gɛm wo yïn. Ai kɔc ŋicku keek, gɔn ë Thɔn ë Deŋ, Thɔn ë Gërëŋ ë Deŋ, Thɔn Deŋ Gut Akän, aŋicku arëët. Yen ë raan liu, apiɛth ke wär akuëi. Mamadu, yen ë mamadu, yen ba la nyuɔ̈ɔ̈i baai. Aba guɔ tïŋ aya, ku ka ya diu aca tïŋ wään cïn bɛ̈n. Kua, ë cɔl me yen ŋɔ̈ɔ̈r, aba guɔ la yök aya. Palɛɛrdun, pan ruöör cï kɔ̈k, aba keek guɔ la yök aya. Ë paan ëbën, wek ruɛɛi ke kedhie, acï ruääi töŋ rac. Aya lɛ̈k yïn alë, ë cieŋ yic ke ke kɔc cä ke kueel kedhie aba ke riëëu. Ku bɛ̈n guɔ̈r ë mïth ke Deŋ Gut Akän, aa mïth cï rɔt mɛ̈n. Yïn ë jɔt paandun, ner yïn paandun, paan Deŋ Gut Akän, ale yïn thïn ke paan Röödiɔ̈ɔ̈k. Yen anhiaar arëët, ba cieŋ amuk nɔm, ku na ye piɔ̈ndan ŋiɛc, ke yïn abï aa yen piath guɔ̈p, abï aa tɔ̈ kenë yïn. Nhialic acie kë tɔ̈u të cïn, acie tɔ̈u të rac. Ke tïŋ kë cï thiëëth alë ke baai yic, ku na jɔl a ɣöt yic bï tɔ̈u dï? Jɔl baai yic piath yen cï cï liɛɛt, a jɔl a ɣöt yic lɔŋ thïn. Aya lueel, ya kënë abï tɔ̈u aya. Wek ke kɔc kuɔn ke, raan cɔl Gërëŋ, Makuɔl Gërëŋ Lual ë Bun, ku Kuën ë Deŋ Gut Akän, abï a tɔ̈ cï Mawun Wanyɔk ka Kuën ë Deŋ Gut Akän. Kë bï Akuëi a looi, abï Makuɔl a tɔ̈ thïn. Ku bï Makuɔl a looi, bï Akuëi a tɔ̈ thïn. Yen ë ɣɛn, amï kɔ̈ɔ̈c tënë, acïn thaa cï wɔ yök. Nhialic abï lɔ ke nyan thiin, ku ka bï rëër ke yen apiɛth. Kön bï a bɛ̈n yïn nyan thiin, ee kön bï dhuk nɔm abɛ̈n kaai. Ku na jɔ kaai nhiaar, ke yïn cï bï guɔ lɔ bɛ̈n yïn bï jɔ nany tiŋdu, yïn bï jɔ tɔ̈u tɛ̈ɛ̈n. Aca ke muɔɔth kedhie, ë mïïk ë Deŋ Gut Akän, ku malɛnkun, ku ruɛɛikun, ku cï Makuac dït, ke ca ke muɔɔth rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Ajik. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Ajik. Thiɛɛi Nhialic pïïr. So, ë raan kääc rin an cɔl Samuel Mawun Manyɔk Kɔŋɔɔr. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Ɣɛn an cɔl Samuel Mawun Manyɔk Kɔŋɔɔr. Raan cɔl Lual Ajak. Mal de ke tïŋ cɔl Yäär kë gaŋda piɔ̈u ka dhiɔu, ku piɔ̈u nyathii. Ye ka dhiëëth paan de Lual de Yäär, wɛ̈ɛ̈k cɔl cï paan adɛ̈n nhial. So, këdan kɔc dït ku ke anyan cɔl, yen ë bäk tïŋ, aye cɔl Acol Mawun Manyɔŋ de Kɔŋɔɔr, ee nyan nyan kënë Samuel Akuër Deŋ Gërëŋ. So, ɛn acïn këdït ba lueel, raan ba leec, ee Samuel Akuëi, Akuër Deŋ Gërëŋ. Acan wek, wek baai, ke ye cɔl cieŋ bäk röt piŋ, wën wään muth ë yak piɛth. So alɛɛc yen ke ba ben gam, ba ye Wulok, wun Nyarweŋ, në kë cï looi në kaamda, wën raan cɔl Samuel Akuei. Yïn Adɔ̈ɔ̈r Thɔn Maketh, yïn ca leec aya, yen ke ya cieŋ ka, ku jɔ ya Thudhäl, wën cɔl Ajuɔŋ. Wek Wulok, wek cak leec, cän cieŋdï wën week, yen apiɛth arëët. Mäl cak bɛ̈ɛ̈i dhiënda, röör diɔ̈ɔ̈r adhiɔ̈ɔ̈k, yen ë mäl piɛth anëŋ bï luɔ̈i wɔɔk ke wɔ ye paan luan, ku anëŋ bï looi ke röör diɔ̈ɔ̈k. So kënë alɛɛc ɛn week. Yïn man Ameer Thɔn, nyan thiin mɔk Kuɔl Gërëŋ Lual cɔl Arɔk, yen acï yiën week wun röör diɔ̈ɔ̈k, ku yïn Arɔk yïn ba ya la yök. Ku yïn ca gam, yïn ca gam paanda, ku yïn jar paandi gam paanda. So yïn ba ya yök, yïn ba ya yök thëëi ku miäk acïn cän yïn bï ya yök. Yen të ba cieŋ paan ë Deŋ de Gërëŋ, abä la cieŋ në të cieŋ wɔ paan ë Deŋ de Gërëŋ, yen të ba cieŋ ë. So kënë yen ke thɔ̈n yïn, yïn Arɔŋ ë mɔk Kuɔl Gërëŋ, acïn dɛ dïït ba lueel, acan wok ya yök thëëi ku miäk. Yen wek cak leec, wek cak muɔ̈ɔ̈th ril ke wul wɔu jɔŋdït ajic. So nyan yïn acol kï kënë. So abä we lɔ̈ŋ aya, ke we wun Nyarweŋ acän bï guɔ apial, ke në mïthke, ku bï kɔ̈k ke bɛ looi ë kaamden kënë lɛɛr, acan kek aa ŋic cieŋ kënë lɛɛr. Na lë jɔ akuën de Gërëŋ anhiaam mïth ke nyal kënë. Wek cak muɔ̈ɔ̈th ril ke wul wɔu jɔŋdït ajic. Ku jɔŋdït ajic. Wun Nyarweŋ, ku ye lok. Jɔl Athiɔ̈ɔ̈k ye wun röör diɔ̈ɔ̈r baai ke cï guëër. Wek cak muɔ̈ɔ̈th, ku riëëu në ŋɛ̈ɛ̈n ë nyin yic. Wek kɔc ëbɛ̈n wedhie, wek kɔc ke ruääi wedhie, wek kɔc ke raan ë cɔl Akuën ë Thɔn, wek kɔc ka Arɔŋ de Makuɔl. Ye ka cï wek ca rɛ̈ɛ̈r ye thaar, ku la cïn kë looi wään ye thaŋ ke tɛ̈ nɔŋ raan de cï tɔc, ku raan cï rɔt gam bï kën bɛ looi, ku wɛɛn kë looi. Yïn bï Nhialic abï ŋɔ̈ɔ̈th, abï dhuöör të bï yïn thïn. Kë abï lɔ̈ŋ dï lueel ke abäny de shabab, de wun röör diɔ̈ɔ̈r yic, ku na dhiɔ̈ɔ̈k yic. Ke luɔi de kënë athiɛɛk yic wek kɔc kuɔ, ee piŋ de röt, yen ka ye ruääi bɛ̈n thïn. Aye Jiëëŋ lueel ka cïn tool ë ɣeer të cïn mac. Acäkï piŋ wek baai, ee ŋiɛc cieŋ, yen ka ŋoot ke cath yic agut cï mat ë la thök power, ke power ka ye dhiëëth yic në mac. Ruääidan, ke wek röör diɔ̈ɔ̈r në paan ë Deŋ de Gërëŋ. Abï ŋoot ke lɔ, abï ŋoot ke lɔ, acä Arɔŋ de Makuɔl ë lɔ röör diɔ̈ɔ̈r cï lɔ. Agut ca dït atɔ̈u tïn aya tïŋ wën, alï paan ë Deŋ de Gërëŋ aya. Adiŋ de dääu, alï de tï. Ka ke ba lueel yïn Arɔŋ de Makuɔl, ke ya wul yïn nyin duic. Ku ba lɛ̈k paandu. Acï bï diɛɛr, we paan ë Deŋ de Gërëŋ, cä läŋ ë cieŋdun. Ë kë jiɛɛc nyan thiin ë cɔl Arɔk, acï bɛ buk, acï rɛɛt yic, ka cï bɛ të ɣer. Yöŋ rek bɛ riɔ̈ɔ̈k nɔm të ɣer, ku acï ka kum agöök. Aya rek ŋic Arɔk, ee raan. Abï ŋoot ke rɛ̈ɛ̈r kenë week, agut bï wek raan de nyɔk diäk dhiɔ̈ɔ̈ŋ miäk të cïn cak aa röt diɔ̈ɔ̈k ke kau rɔt raan. Ee kau acï yiën week abï la com, ku ka bï jɔ rɛɛt kajuëc ke, ke ke piɛth de la week, acï döŋ bäk maan ke yiic. Acan rin ke kau wek kɔc kuɔ, kau aye rap thön, ku ka ke tɔ̈u tï cɔk cɔk tɔ̈u. Rin ke wek mïth adhiɔ̈k, akɔɔr bäk ya theek, ku bäk ya la luɔi agut bï raan cï kau diëëc, bï kau de ya nyuɔɔth. Wek cä ke leec ë kï ke Nhialic. Cä juany Garaŋ Wuɔr, Wuɔr Ajak. Mapuɔr ë wël malë. Mapuɔr ë cɔm, Mapuɔr Atɔm. Tɔŋ Deŋ Kuɔl. Ku mama ë cɔl Bajam Garaŋ Wac. Woi mac, Wac yic, woi ë Mapuɔr. Kë lë ba lueel, wek kɔc cï bɛ̈n tënë, alɛc. Ɛn acï kɔn jam wään, ɛn cï bï jam arëët. Raan lë ba leec akuën de wut akä. Nyar wän wäth yïn kuc aguɔ̈k. Ee pɛɛi bɛ̈r kɔn ke cä la Kakuma. Nyan Mapuɔr Akuɔc, wɔ kuc a, aja tïŋ man awën ëtën. Ala cï la pɛɛi bɛ̈r kɔn ke ya bɛ̈ny wut röt diɔ̈ɔ̈k, gɔl awuc caan mïth. Ye lak cï bɛ̈n ëbën. Yen nyan Mapuɔr Atɔm thukul. Pɛɛi bɛ̈r kɔn. Ye köölë. Ke we nyïïr, ani acïn dï bɛ̈ɛ̈k ke wël wedhie, cän bäk bɛ daai ye raan. Ala jäl Kakuma, ku ka cï bɛ̈n Juba. Ku bɛ̈n Juba acï piɔl, ee ya raan cï gum ŋe bɛ̈n ëtën. Amɛn we nyïïr, raan ë bɛ̈n ya lur nyin, Ë raan de cï kum aya, cän ba monydu ba tïŋ yïn. We nyïïr, anhiaar, ade lɔ̈ŋ raan ë wo looi pɛɛi rou. Kul pɛɛi rou woi lɔ̈ŋ. Aye wo lɔ̈ŋ mïth kɔ̈k abï ke thiaak, mïth kɔ̈k abï thiëëk. Wën thiëŋ ë thiëŋ, të cï dhuɔ̈k wa thiëëk, ka nhiaarku, na cï nyïïr wa thiaak, ka nhiaarku. Acïn raan, acïn kë manku, ku jɔl a pian ë guɔ̈p. Ë ye köölë, ke wo cï nyuc tëtënë, ke ya lueel yïn akuën ke ŋuɔ̈t kän. Këdan wo cɔ wut ɣöt diɔ̈ɔ̈k, ke ka rin kɔ. Wo dït pa wäär. Pa wäär, rin bï ke ka wo mat yic, a wäär lɔ buk röl ke cɔl mat ajiëk. Wo ke buk wo kɔc ka jaŋ në kuur. Kɔn ë bï wo tëdan bï wo thïn. Wo kɔc ka jaŋ në kuur ëbën, ku ka cï ba jɔ tek yic. Ëmɛn wo ŋot wo wut ɣöt diɔ̈ɔ̈k. Aye wo lueel wo lië. Ë mïth akuën ë wut akäl, alik ke këda, acï lik cï këda, aye wo këda, aya lueel we kɔc kuɔn we cï nyuc ëtënë. Ë mïthë, anhiaarku cïn ë dhiëtic, ba kuën de wut akäl bï ŋot ke looi kɔ̈k. Abï kɔ̈k luöi wook, ka cie ee kënë yen cï luöi wook ëtök, abï kɔ̈k abï ke luöi wook. Nyan wän mäth, paandu. Paandu wën ye lueel ye paandu. Wo mat ake wo yen. Paan yen paandu adïn, amɛr wo ke. Paan atɔ̈u lë, ku paan ye yen lɔ̈ɔ̈m ëtël, paan ye looi wulil ke paandu. Aka ya lueel yïn yïn jirani. Aya lueel yïn jirani. We kɔc kuɔ, na nyï piɔ̈u miɛt. Na nyï piɔ̈u miɛt, ajäl ke ale lueel na nyï piɔ̈u miɛt, wun nya we cak leec. We wut ariŋkït, we cak leec. Ë ril ke wun ku wäu ku jɔŋ dït ajël. Na ye mia we wut Nyarweŋ, mia thaber, ke we kamaan kɔ. Ku të bï riic, atɔ̈ Thutke, të wäär de Deŋ Junior, ŋëtë bï we la thïn. Ye kënë cök, yɛn aye mia 7 saa 8, ke wo bï jɔ la tɔ Deŋ dït, ku la lueel tiiŋ de wëndu kï. Ë wun röt diɔ̈ɔ̈r, röt dït abï jɔ la mia, ku jɔ la lueel, baba Deŋ dït, tiiŋ de wëndu kï. Kënë ke lon de mia, thaber, na ye saa 9, awɔ cï jɛ. Kënë ke mia, ee tiiŋ de wënde, cïn tɛ̈nde. Ku ke ti, ye ke yen bï raan ëbën yen ya, ayïn Makuɔl Dut, yïn bï bɛ̈n ba wun nya bï bɛ loor, bï wut Nyarweŋ bï piŋ, we cak leec. An cï Gäräŋ Dun Anyaar. Piny ka thöŋ ëbën ë ka yen ë nyïïth thiaak në ŋɔ̈r ke bï. Aye, të cä piny cïn wën. Riëëu ku thiëëk. Piny ka thöŋ ëbën ë ka yen ë nyïïth thiaak në ŋɔ̈r kɔ̈k yiic. Aye, të cä piny cïn wën. Piny ë yic cïn wën. Riëëu ku thiëëk acï röt puɔl, të cä wën. Ku thiëëk de wär akïn. Ku yɔn ke wëi acï rɔt liu week. Wëi rɔt wëi. Ku galam ade wutic. Wëi lum liu panda kɔɔr galam. Bara cïn bɛ̈n an, de can ba bɛ ker, an, ba bɛ ker ku ba bɛ jam. So, yen acïn këdït ba lueel. Këdan tɔ̈ wo thïn, ee miɛt de piɔ̈u. Ee miɛt de piɔ̈u, wo mit piɔ̈ɔ̈th. Rɔŋ Makuɔl, buku gäm paande. So, kë ya kɔɔr ba lueel Arɔk, ka bän jam ye. Kë ya lueel ka Arɔk ka bän jam ye. Adeŋ dïn cï raan cak, ku lueel adeŋ, ku lueel ë nyïïr ke tui, nyan ë tui acie mɔɔny, wär acie yen akuɛ̈n. Ku lueel acie baai. Ku jɔ akë cï cak, ku lueel ke nyan Adhiɔ̈ɔ̈k, nyïïr ke Adhiɔ̈ɔ̈k aye käu de raan. Käu aye tɔ̈u ku com, ku le cin, ku nyin tuŋ, ë la bɛ̈n ke kajuëc. Nyin ë raan ku tɛ̈ɛ̈u piny ke kajuëc aye ke bɛ̈ny. Ë dïn akɔɔr bï tabou, we nyïïr ke lik, we dhiëëu ɣɔɔr we nyïïr ke tui, ɣɔɔr we nyïïr ke Adhiɔ̈ɔ̈k, bäk tabou dïn kënë. Ë tök. Aden käŋ ye Jiëëŋ lueel ku lueel Arab, acï kek e leec ë yör. Rau ku cï cin ke ke jɔ amuk apiɛth arëët. Ku na cï muk ke raan de domde ke piɔ̈u miɛt, amiäk adeŋ ke lɔ gup, or bɔ̈ bɔ̈ bɛ̈n, ku le ke bɔ̈, or bïk yer. Ku na cïk jɔ luɔk apiɛth thaar cï ke luɔk, ka ye ke jɔ leec, e luel Arau acï jɔ luɔk. So yen nyandan alec, but acä kɔɔr bï cie, bï tɔ̈u ke cï ke raan cï leec ë yör. Aka bï leec ke cï man Arau dhil ye lueel, rap ke piɔm Jɔn tënë ka cï luɔk, ka cï jɔ ke piɛth arëët, ku ka cï kɔc kueth. So yïn Arɔk, acä kɔɔr bï lueel, ë ka cï leec ë yör. Cän yïn leec paan Deŋ Gäräŋ, adhiëëu ë raan paan Deŋ Gäräŋ, ku ke mook. Acï leec, eeŋë cäŋ de Mawun Manyɔk, ee wuur, ku acï leec ku ke raan paan Deŋ de Gäräŋ. Man raan leec kë yïn, ku cä lɛɛc cï luɔ̈i yïn cï rɔt kuany cï wɔ piɛth, ke ka yen ke ke dhil lueel ka ye ke rap, ka lueel nya weŋ ka ye rap leec ë yɔt. Ba rɛ̈ɛ̈r aŋiɛc aba lëu. Aba looi, aba looi cït të ye wëi ŋiɛc thïn, cït të cï wëi lɛɛc thïn, ku cït thiëŋ cï yï thiaak. So kënë yen ka lɛ̈k yïn, acïn thaar bï wo dɔc yum, ya raan mec, ku yïn aba ye lɛ̈k wɛ̈tdï. Muk nɔm apiɛth ë wɛ̈ɛ̈r, ku muk käu rɔt raan lom. Ku yïn bï Nhialic abï yiën kɔckuɔn bï ke paan Deŋ de Gäräŋ bïn ke yï ciɛɛŋ. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. So, ani kɔc tën. Dhaman ë thök, raan bɛ̈n ë wun Arɔk. Ku na bä wun Arɔk, ke tääu din de Gäräŋ wa jimɔɔr tï, bï we loor ke kënin. Yïn mɔk kuɔndït, yïn rɔt jɔt. Thank you. Ayen, bɛ̈ny abï jɔ bɛ̈n. Awu jɔ dhuk ciëën, awu bä kɔc bɛ̈ny kɔ̈u. Jɔŋdït Lajik. Amin. We wulok, ku yak wun Nyarweŋ, ku yak Duken, we cak muɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. We wun Adhiɔ̈ɔ̈k, ku jɔ yï mat ke yï wulith, we cak muɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. We kɔc kuɔk cï guëër, we lɛc kek arëët. We cï raan ke tɔc acï pɔ̈l, ku ka jɔ bɛ daai në yekën. Ɛn an cïn jam dït tɔ̈. Yïn akuël ë Deŋ. Luɔi ca looi, ai, ë luɔi piɛth. Ee luɔi piɛth, acï Adhiɔ̈ɔ̈k, acï wun Röördït, acï tïŋ. Yïn la kuëëi, ɛn an cïn ka juëc bä ke lueel. Acän të cï ya dhiëëu atääu thïn ëtënë, ke lɔ Mawut, acie të bän go jam. Acän kë cän jam, wek cak tïŋ arëët. Acän wän thiɛɛk adhiëëu, an ë tɔ̈, yan aa ciëk adhiëëu, luɛl adhiëëu athiak. Yan aa kɔŋ thiëëk, atïŋ dï yen aa kɔŋ bɛ̈n. Ku jɔ dhiëëu ë bɛ̈n, ke ruɔ̈ɔ̈n töŋ. Ë käkë, ɛn an cï cieŋ Nyarweŋ. Ye thaa ɣɔn, wo cieŋ arëët, ku adäär ë dut, ku Gäräŋ Ajumɔ, ku ɣɛn, wo cï mac arëët tëtï. Tɛ̈ndan ɣɔn tɔ̈u wo wei an atök yan abï bɛ̈n bei, an abï thiëëk ëtui. Kek ke wɛ̈thii, abï thiëëk Nyarweŋ ëthiëëk. Wek dï kɛɛk yan akuc keek. Yïn Akuën Deŋ acïn kë gɛ̈ɛ̈r bä lueel. Acie luɔi, ku cie gɔl. Ke luɔi, ayen ë daai, ayen ë daai ë yen. Cieŋdun wo Mawut, atɔ̈ wo thïn. An cï mɛc wën ë wo Mawut. Kë bä lueel yïn Arɔk, an bï lɔ tënɔŋ yïn. Yïn Arɔk, yïn bɛ̈n paan ë Deŋ Gäräŋ. Paan ë Deŋ Gäräŋ aca yök ë cieŋ. Ku yen ke tɛ̈n de paandu. Yïn Arɔk, acän aca tïŋ, kɔ̈k kɔɔrdu atɔ̈u, ajɔŋ ë duööt atɔ̈u. Atɔ̈u ke cï dhiɔp arëët. Ku yen ke tɛ̈n ë Deŋ de Gäräŋ. Mɛnhdï paan ë dhiɔp thïn yen ke ya baai. Ë lɔ bï nɔi, kɔc dït ka cak yök. Kë bä lɛ̈k yïn manë, ë wun Nyarweŋ nɔm. Nɔ̈k gɔl cieŋ Adändït. Nɔ̈k gɔl cieŋ ë Deŋdït. Ku man akuëc thii yök ke wal. Yök ke wal acän yen raan ë athiëëk wek. Ku ke kɔckë, ke kɔŋ yïn athiɛɛi, kɔŋ anyanden nɔ̈k keek. Ɛn, ë käkë, ë ka lëu bä ke thɔ̈n yïn. Pän yï piɔ̈u piny apiɛth cï man cït paandu tïŋ. Ku yïn cä pän paandu Arɔk. Nɔŋ dï cïn atïŋ cä, nɔŋ dï cän jam. Ë käkë, ë ka lëu bä ke lɛ̈k yïn. Yïn Akuëi, Arɔk ë kärɛc ca yen yïn. Acäkë kiir wën ë Mawut, aka cäkë lɛɛr. Acäkë lɛɛr. Ɛn, de kä tɔ̈ ë jamic, ee cieŋ ë ŋa tɔ̈u thïn. Yïn Arɔk, kë bä lɛ̈k yïn, acän yïn ka kën yï lɔ yïn ë tiŋdït. Ku paan Deŋ Gäräŋ akɔɔr kɔc. Nyandït dï ɣööc atïïr. Dï ɣööc alɔ tïïr, yï tɔ̈u dïric, ku jɔ yï cök miɔɔc. Miɔɔc yï cök. Cɔl monydu cɔl acath apiɛth ke bï lɔ dhuk ë yen ëtök. Kënë yen ke ke bä thɔ̈l yïn. Ba yen ë ka juëc, ayeke guum ë ka ke baai. Pïïr ë wëu ë ka cï cï pïïr da wään baai. Bï lɔ pïïr ë wëu yic. Wëu ka yen ke gum, ku ka yen ke bä lɔ kuɛth. Aye raan kɔc piɔ̈u ë go jäl. Aye thaa thiin cï wëëth cï kë cï liu. Ba yen kënë yen ke lëu bä thɔ̈n yïn. Pïïr piɔ̈u apiɛth ku cieŋ paandu, yïn ka gam paan ë Deŋ Wut Akat. An raan jam tënë an cɔl Simon Makuɔl Gäräŋ. An bï kɔc tënë rin ke wun ku wä ku jɔŋdït acï. Awɔi märken Arɔk. Awɔi märken Arɔk. Ŋa ye wo bɛ̈n tënë? Wo cath, muröökuɔ, ku nyaanda bäŋ gam. Yïn Arɔk Makuɔl, yïn cuk gam. Ke wo ye märkun. Acï lueel, ku dhal atik, aya ke mec ëmääth. Lakin aya lueel ku dhal anyan Arɔk ku tök. Ee piath acän bï tik bï rɔt rɛɛu piny kenë monyde, ku gɛmkï nyanden cï dhiënh dhiëëth ke yen. Yen acï kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n. Aturuk, aturuk. Anyan cie cï rou. Ye kuɛr abï nyaŋ awëë makï. Makï dït awun thiɔ̈k ajuɔc. Aguɛŋ nɔm dɛŋ de kuɛr ayɔ thur ɣöön. Akothara. Raan bï nyan wucu. Rai ba cï ca lem. Rai ba cï ca gɔŋ tïŋ. Paani cɔi ruu diɔ̈ɔ̈r acie paani juɔ̈ɔ̈r. Ku bɛ̈n muɔ̈ɔ̈th. Ku bï jäl kënë team de. Bɛ̈ny chairman elect, yïn bï bɛ̈n, ba Dhiɔ̈ɔ̈k, ku ye Tui, bɛ̈ny Nyarweŋ, ku ye Duk, ku bɛ̈n muɔ̈ɔ̈th. Athiɛɛn ë pïïr. An cï kamaan, kamaan ku acä muɔ̈ɔ̈th. Wut Adhiɔ̈ɔ̈k, Luɔi Diɔ̈ɔ̈r, Paan Lual. Kënë kamaan ke cath ke kedhie, kɔc ke paanda, ŋɛ̈ɛ̈r Diktor Akuën Thɔn Deŋ, wek cä ke muɔ̈ɔ̈th. An mit piɔ̈u arëët ëkööl, ëkööl ayum. An abɔ̈ wɛn thëëi, an akuany wɛn thëëi, an akuany wɛn thëëi. Ka ya tïŋ ke miɛt guɔ̈p ëköölë, lanu rɛn ë gɔ̈ŋ ëtïc, aya thiɛɛi, aya tïŋ ka thiɛɛi ëköölë, ke ya rɔt dhiël, ë ba rusa da bɛ̈n luɔi receive, aca luɔi receive, acï rɔt dhiël. Aya Nhialic leec, yïn diktor, wën arusa, bï aa paan mal, ku ja mïth. Bï aa paan mal ku mïth, ku cieŋ piɛth. Ku ya ŋɔ̈ɔ̈th ëköölë, ka wä raan, ku nyan cït Arial Bek, cä ɣok daai, ke ya rɔt dhiël, wek shabab Duk cï bɛ̈n. Ee buk tïŋ cieŋ piɛth ku nyïïr piɛth cï bɛ̈n. Diktor Akuei abuk kuany cök ëköölë. Na lɛ̈k lɔ biic lë, ke we yak daai. Ke wek kaman cï bɛ̈n, an mit piɔ̈u, wek cä ke loor, wek cä ke loor paanda, Nhialic ke week, wɛ̈ɛ̈n an bï jäl. Rin ke Wun, Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ku aguiɛɛr aŋoot këmic, an aguiɛɛr ë nyïïr akën kɔn gɔl. Paak ye wo nyïïr akɛckuɔ jɔ̈ɔ̈ny, ayeku lueel na cï kɔc ŋuɛ̈n kuɔ, lɔŋ Adhiɔ̈ɔ̈k, ku ye lik, ku cï ke wël ke cieŋ cï ke lueel, cï ke ŋic athan, ka yeku lueel kɔc ke lɔŋdan ë ku nɛŋ kɔc liir, nɛŋ wɛ̈t bï ke lueel bï ke kɔc ke lony, ë ke ka bï bɛ̈n, bï ke jam bï ke kɔc ŋuɛ̈n ke lɔŋ ë lony. Na nɔŋ nyïïr ŋuɛ̈n tɔ̈u, nyïïr ŋuɛ̈n ke röt diɔ̈ɔ̈r, në nyïïr ŋuɛ̈n ka Adhiɔ̈ɔ̈k ku lik. Ke ka bï jam abï jɔ lɔ liep thok jam ë nyïïr. Ku mɛn thiɔ̈k, aa kɔc ŋuɛ̈n ke lɔŋda, la tɔ̈u lin la thïn, ke ka bï ke cɔɔl, bï ke jam, ku bï ke kɔc ŋuɛ̈n ke lɔŋ bï ke lony, bï ke jäl, ku bï jamdan ë nyïïr bï jɔ lɔ gɔl. Shukran. Thank you, uncle. Ku la tueŋ në program da. Wo cïn dhaman ke lɔ rët, ku cuk yɔ̈ɔ̈k wo kum, ku cuk dïŋ në thaai. Raan bä cɔɔl tënë, Honorable Adɔɔr, ku ja Uncle Cemkuac, acuk ye raan tök, në kë cïn dhaman da lɔ. Raan tök wek ënɔ bɛ̈n, ku abɛ̈n a proceeding. 2 minutes. Honorable. Baba da Makuɔl, wun Arɔk, yïn ca muɔ̈ɔ̈th në wundu. Këdï abï a muɔ̈th koor. Anu köölë, aye köölë na raan cɔl Deŋ Ruɔt, kënë Akuën Deŋ Ruɔt akäl mɛn kac nyin thɔn yic. Ka ke kɔɔr buk ke ruɛi medan yic ëtënë. Raan dït ë lok. Kë ba looi tënë, ee wɛ̈t ë kööl wään. Na cï raan këde kööl wään looi cï man raan cï thɔn Deŋ Ruɔt akäl, ku cï rɔt dhiëël ëkööl, ke lëu bï ca piŋ wënde, ke lëu bï ca piŋ tiiŋ wënde. Na ɣɔn ye wok ket yïn ma wun Manyɔk, ku yïn babada, ɣɛn ye waar wo thɔn Deŋ Ruɔt akäl. Raan cɔl Tɔ̈r Awuɔɔu, raan cɔl Maröm Dhiëëu Gul. Aɣɔn, anɔŋ dït cï thɔn ca, yen aba ket tënë ke dïn arëkic. Ke ye lueel lo, kë rakuur wä jiu tony ma bït leek, rɛl Mariar ma guur cï mɔr wën biɛɛr, ma dɔɔr kɔn ma ket. Kë rakuur ma jök kïn kuën ye rɛl cï ka tum. Ma jök ke jö cath ke nan yen ku daan nyaai, ku ka rup leek, ku jiam ma jök. Cï thok ë jël dhil ŋö, amuk manydɛn ciël yök. Ee, ma jök nyin ajök, ma jök cök nyin ŋaar ë bura. Yen ajɔɔk acï jök nyin cï tiam. Ee, ruɛl thii abï nɛŋ loon, ake buk cïï gaagaar, ku gaagaar pɛ̈l. Nɛŋ dhuur, cï cie wɛl, ku acï bɛ̈n ŋɔɔr, ku kɔn tïŋ ka wɛɛr nyan nyan, taar atuɔŋ yök ë dak yic bɔ̈i, ke we cie diɛɛr ë lɔr mac. Yen ë duɔ̈n cï piɔ̈ɔ̈ny ye kï cï wo kɔc ë nyin ëköölë. Yïn Simon Akuei, yïn cï many, Maröm thɔn ë jɔ loi jal nhial, ke ka diɛt ke kɔɔr wok man Ameer. Yïn man Ameer, mabruk alek mïth cak bɛ̈ɛ̈i nhial, ku ye malën, we panɛɛda, yïn Deŋ Ruɔt, ku yïn Deŋ Thuc. Nhialic kenë week. We wut Adhiɔ̈ɔ̈k, ke paanë, ke paan Deŋ Gäräŋ Alɔu Jök, wun lokic. Deŋ Gäräŋ ë cɔɔi Deŋ Nyanhial Adeer. Ɛn kääc ɛn tën wun kɔc rɛ̈ɛ̈r tën ke ye kɔc paan Adeer. Na kɔɔr kuɔɔr thar, në thoŋ tui, ka ye lueel ɣɛn ë kuɔɔr thar, ku na ye thoŋda ke thar. Kɔckë, ayuku lueel wu Nhialic kenë keek. Ë cän ëmɛnë, na ye dït cɔl Adan Ŋɔ̈ɔ̈r, apiɔl guɔ̈p paan cɔl Adelaide, yen arɛ̈ɛ̈r ke wën thiin cɔl Akuën, yen cï a diktor. Yen acï tuaany kulän, ë cï wïïk, ka cï luɔi amɛlë ye woi. Ku atɔ̈u nyin, ka cäŋ paande. Raan cïr yen Deŋ dït kenë mïthke, ku diäärke. Atɔ̈u tën Akuei Mariɛɛr ka ke thai tɛ̈ɛ̈n kenë wënë Nyadɛɛr. Ke kɔckë acï raan cɔl Akuei, Akuën dït acï ke jat nhial. Ka ke cï Deŋ dït ke jat nhial. Ka ke cï kuan en ke jat nhial. Ayen aya luel we wut we diɔ̈ɔ̈r, we cï ruääi piɛth yök. Köölë, wo wɔ thɔn nyan thiin cɔl Arɔk. Raan cɔl Akuei ee diktor. Diktor pan akïm acï thök. Diktor dïït acie diktor thiin. A nyandunë, abuk la cieŋ. Ku abuk cieŋ cï man wään cï Mawut cïn Adhiëu cïn ë cieŋ. Paan cï Mawut Manyɔk, ku paan Simon Akuei, ku paan Adeŋ Wut Akäl, keek aa tɔ̈u atök cawën. Ku kɔc aa röt cuɔt. Man we wut we diɔ̈ɔ̈r raan cɔl Mawut Manyɔk, acï ke cul ku këpiɛth, ku yen acul wook aya. Run wään ë riääk, riɛŋ ë 1991, ya Akuei aa jiëc amɛr ɣɔn, tɔ̈u lɔŋ ë Kapoita bï ke bɛ̈n paan cɔl Moli. Paan ë Deŋ Wut Akäl ɣɔn ee yen Mawut Manyɔk, yen acï ke bɛ lɛɛr ë tɔ̈ yɔu. Na nɛŋ raan töŋ tɔ̈u mɛnë, ke yen Mawut Manyɔk kɔn ŋɔ̈ɔ̈r ka looi yen. Kënë aye woi lueel ke cï a wän mɛ̈thda, cï a wëc kënëda, ale bï cuɔl kë cï nyooth. Man yïn baba Makuɔl, acïn kë cï kiir peei, ee wɛ̈t awël lueel ka cak kiir, we ya Akuei kenë Mawut. A cuk kiir ayen cieŋ, cieŋ bï mat ee ruan yiic. Ka ya lueel ɣɛn cï kɔc bäk, Simon Akuei ka ba leec, yïn Bol Cuɔl yïn ba leec, yïn Maduŋ Bol yïn ba leec, we ruɛ̈i ke paan Deŋ Gäräŋ, ee ku paan ë wac, ku bï kɔc ë week athɛɛr, bï kɔc ë tɛɛr rin wun ku wäär jɔŋdiɛ̈ jek. Wun Adhiɔ̈ɔ̈k, Makuɔl dït kënë kɔc cath kënë yen kënë wɛ̈t ë kɔc ke. Ku jɔ pɛ̈l ruääide, we cak ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Nhialic. Ku tɔ̈u ke nyïïr ke wun Adhiɔ̈ɔ̈k, na nɔn ë köölë ënë, aca ke muɔ̈ɔ̈th ya rin ke Nhialic. Wun de Nyarweŋ, man cï nyuc tënë ku ye wun lok, aca ke muɔ̈ɔ̈th në rin ke Nhialic. Ke ɛn en cï bï jam arëët, ku ba bɛ̈n jam piny cä wakɔ̈u, ku köölë, Aye kööl ë nyïïr, ke cï wo mɛt thïn, ke wo wärken ke meth. So wo cï dhaman acï ku lɛɛr, ku thɛɛk acie thɛɛk yen ke rëër. So kënë abä cä jam amääth. We wun Adhiɔ̈ɔ̈k, we cak leec, në nyan cak gam wɔ, raan gɛm raan, ee raan cï këril tɔ looi. Wo ke we Nyarweŋ, aya lueel, kë cak looi, abï Nhialic abï cuɔl week në cieŋ, taban wo bï cieŋ atök. Adhiɔ̈ɔ̈k ë panɛɛda, acï nyan thiin ëbɛ̈n ë baai lɔ̈ŋda, ke en ka lɔ bä piɔ̈u miɛt arëët, acan abä ya cɔɔi malën, ku cɔɔl ɛn ë nɛ̈r, so wo kɔc bï cieŋ atök. Paan Deŋ Gäräŋ, aa kɔc piɛth. Ɛn cɔɔi Deŋ Ruɔt cï kuäk, Aduk Ruɔt cï kuäk, Aduk ke nyan kai. Ku ɣɔn thiɛɛk, paan Deŋ Gäräŋ thiɛɛk kek Aduk, ë Deŋ Gurɛ ka len ka lueel en nyan Ruɔt bï thiaak. Acï wɔ ben piŋ, ku gɛm, acan ë raan ë dït kek atök, ku ka cieŋ atök, ku ka kɔc nhiaar röt. Ë cieŋ acï Nhialic muk apiɛth, ayen ka nɛŋ ë kɔckë. Raan cï Deŋ Gurɛ kär, ee raan piɛth, acï kɔckë, acï ke caal Deŋ Gurɛ kär en aka caal akuëi. So kuënde cï paanden cï lɔ matic, ku ɣɛn meth ë thɔn liu, ku ka cï raan ril däŋ paan, ë kën alɔ jök, ku masulia kën acï lööm ke yen, akɔc ke paanden, arɛ̈ɛ̈r ke lääu. So ë cieŋ aya ŋic na cï nyan thiin mɛt ë paanë, ke ka bï lɔ lääu, cï kë lääu ë kɔc ke paan ë Gäräŋ Deŋ, ku kë lääu ë Wulok, ku kë lääu ë Nyarweŋ. So akuënde cïn kë bɔ̈ wään tïŋ yen, të nɛŋ en kë nuan yïn tɔ̈u. So raan cɔl akuëi ye raan piɛth. Awek kɔc thɔn nyandun, aya lueel wek ka lë bäk nyandun thɔn, ku akuëi cuk dït thɔn, can ë cieŋ yök ke tök ënë yen wën thɛɛr. Ɛn cï piɔ̈u miɛt tënë nyan kai Aduk. Diäär ke run aa kuɛ̈r yï nïïm. Ke tɔ̈u moc, ku Aduk ke kïn paan ë kï lɔ riin nɔm, ke cï moc thou. So ye Jiëŋ lueel, na nhiaar, anhiaar tik, të nhiɛɛr yïn paanden yï tik, ke ë cieŋ cïn yïn wën ë tik. Akuënde ke cieŋ kën pa ruai wän meth arëët, aya lueel ka Aduk kën. So, ɛn cï diɛɛr ë dhaman, kɔc kääc kënë ɛn ë tënë, akɔn Deŋ Mapeer, ë tiŋ Mapiɔ̈u Manyun Yɔl. Raan kääc kënë ɛn tënë, aja bä jɔl thuc. Ë nyandun, nyandun ë nyuak, ë nyandun ë lip. So, ku ë tiŋ wän maath, ë tiŋ Deŋ Kuɔl cï kuɔth. So kek, kiɛŋ ke lueel rin acï bɛ̈n, ku madam atök tënë, Adeŋ Ayuel. So wek cak muɔ̈ɔ̈th wedhie, wek wunda ku jɔ diäär kuɔn cï bɛ̈n, në lon cak looi, shukran. Ku jɔŋdït ajik. Ca lueel na ku wedhie wo mit piɔ̈ɔ̈th. Yïn wut Adhiɔ̈ɔ̈k, yïn bɛ̈ny Makuɔl Gäräŋ, wën ë kɔc kuɔn ruai kënë yïn kedhie, ku jɔl aa wun yith ëbën, wek cak muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït ajik. Yen a wundan Nyarweŋ, ye wut Abiɔɔk, agut bï aa lok kënë ruɛi ke kedhie, wek cak muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït ajik. Ku jɔl aa diöör jur piɛth ë kɔc dhiëëth, wek cak muɔ̈ɔ̈th tuŋ thok kedhie. Ëmɛn, kääc ɛn tënë, ë ya luel ka cïn wën juëc bä ke lueel. Aca të köölë, ee kööl ë mïth. Ku na wën ye kööl cuk guiir, ke yen kööl ben nyan thiin ëbɛ̈n gam, ke yen ka cï wo man nïïm, ku wo ye kɔc dït cï wo bɛ̈i tënë. Ku ruɔn ë wään lueel yen, ɣɛn ka tɔ̈u ënɔm. Yïn Makuɔldït, ruɔn kɛ̈c wok tënë, kaam de paan Deŋ Gäräŋ, ku jɔl aa week ke we röördït, acï raan cɔl Mawun Manyɔk, acï ruu apiɛth. Ku jɔl aa week ke we röördït, nyïïr juëc ke Nyarweŋ tɔ̈ në week ëtɛ̈ɛ̈n, ku jɔl aa nyïïr juëc tɔ̈ në wook ëtënë, wo ye kɔc tɔ̈u tök cam. Adïn awën cï ket, awën bɛ̈ny Athiaŋ nyan bɛ̈ny, acïn kë bï lɔ tërek, yen ke din buk ya ket wedhie. Yïn Arɔŋ Makuɔl, yïn ca loor në piɔ̈ndï ëbën, ku yen ke piɔ̈n Wulok aka, ku yen ke piɔ̈n ë Nyarweŋ. Ë paan cïn bɛ̈n thïn, ee ka wën ca dɔɔr thɔn Makieth cï lɛc yiic. Atɔ̈u ë kɔ̈k, koon en ë monydu atɔ̈u. Aba yöök, adandït ŋɔ̈ɔ̈r atɔ̈u. Yïn tɔ̈u kuaat, Deŋdït atɔ̈u. Yïn tɔ̈u kuaat Deŋ, Col Gäräŋ atɔ̈u. Kɔc ka kɔc bä ke yöök. Ku jɔl ya wacku atɔ̈u, ku jɔl aa babadu Akuëi atɔ̈u. Yen wo wedhie, wo kɔc ë guiir tënë, ke Nhialic ka buk thiëëc, bï paandun yen ë pial ë guöp, ku jɔl aa mäl ku mïth, bï ke yiɛ̈n week. Yïn wun Adhiɔ̈ɔ̈k acïn kë le buk lueel, ke woi Wulok tënë, acan raan cï yiɛ̈n raan, yen ke raan cï yiɛ̈n këpiɛth. Mäl cuk yiɛ̈n week, ku cök tɔ̈u wɛ̈ɛ̈r tënë ëbën, ke ka cï nɔm Arɔk. Arɔk abï ya nyan kuat, ku ka bï kuat, ku ka bï kuat, ku bï kuat ë bɛ bɛ̈i. Yen kënë, yen ke bï thɛ̈n week. So, abï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n, në rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Thank you. Kɔn la tueŋ, ka na Lual Baar, ba luk guiir röt, atɔ̈ dindu, ke ba yiɛ̈n DJ. Raan buk cɔɔl tënë, acting chairman, Lok community, ku ye deputy chairman, Bɛ̈ny Manyɔk Gudɛɛu. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ë raan jam ë cɔl Manyɔk. Cɔl Manyɔk Deŋ Kuer. Ɣɛn acting chairman. Ku bäny ke bäny Lok aliu. Cï lɔ paan cɔl Australia. Raan cɔl Elija cɔl Manyɔk. Mi Usas. Mi John Lol. Wok cï jam wën yen wën. Ku kë ye lueel, aye lueel ë mat wut Adhiɔ̈ɔ̈k, mat wut Röördït, kënë bɛ̈ɛ̈i ke bɛ̈n. Nyan thiin cɔl Arɔk, ca receive, cïn ke bɛ̈n. So, ë thon cɔl Manyɔk, cï lueel ë kën. Ku jɔ aa këdï, ke ye deputy. Yïn Arɔk, yïn cuk loor, ku yïn cï bäny acï receive. Kë ba jɔ thɔ̈n yïn, ɣɔn kë ba lueel, yïn mit guɔ̈p arëët. Kë ya lueel yïn mit guɔ̈p, wään bï yïn, go duk go lɔ dɔ̈ɔ̈ric. Bï ke tɔ̈ thalam yic. Kënë ë miɛt guɔ̈pdu. So kë jɔ tɔ̈u, kë ya lueel ɛn Manyɔk, yïn bï dhiëth ë mɛnhdu, kë jɔ Deŋ Gut Akäl, Deŋ Gut Akäl thii, Deŋ Thalam. Because miɛt guɔ̈p ë raan, ku ye tik, ku ye cï bɛ̈n ë ruɔ̈ɔ̈n, ku cï wut bɛ̈n tɔ̈u thalam yic, ka ye leec. Wek wut Röördït, wek wut Adhiɔ̈ɔ̈k ëbën, wook, ke wo ye jiëër ɛn, wo thiak röt. Acuk lueel wo thiëëk ë jiëër ɛn, mïth tɔ̈ tënë ëbën, aa ready ke bï thiëëk. Thiëŋ jiëër ɛn yöŋö? Thiëŋ jiëër ɛn ë piɛth. Piathde, anëŋ nuan nïïm, ka ye paruaacdu ŋic. Anëŋ nuan paruaacdu, ka ye ŋic. Anëŋ mïthkura wën tïŋdu, ka jɔ paruaacdu go tïŋ të thiɔ̈k, acï ben jɔ talapun, go le talapun aröt dhëëth. So week, ke mɛny në köölë, ke ye duk, ke we jiëër ɛn, wo thiak röt. Ade mɛnh cï bɛ̈n, Ku yakë nyuɔɔc ku gamkë. Yen ee thiëëk cï wo la thïn. Ku kënë aca lueel ke secret, duɔkë bï la lueel. So kënë, we cak leec arëët, wën cï ku cieŋ arëët, wën cï bï gääu. So dhamanda ë lɔ, wo bï jɔ bɛ lɔ jam, wo bï jɔ bɛ leec, we cak leec arëët, Nhialic kenë week. Lual Baar, bäk tääu, ɣɛn abɛn Simon, ɣɛn abɛn ye loor, DJ. Atɔ̈ dïn kë tääu, title acï kɔn löŋ aweer, ë pam na rɔm. Ɛn ala piɔ̈u yum arëët ë kööl. Ala piɔ̈u yum. Ɛn ë kë thiin yen ka ba tääu tën. Duŋ nhiɛɛr na nhiaar ka yɛn piɔ̈u la yum ë dhuëëŋic. Duŋ paan ë gut akal aleer abï jat. Yen athiɛɛn Nhialic pïïr. Raan cɔl Simon Okundek Makal. Aja cï ke ruɔ̈n. Wala Diktor Okundek. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Ee yen, man Amer. Adhiɔ̈ɔ̈k ënë Malual tiŋ dhiëth akuëëk. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Yen wël ca cu juëc arëët, piny acï ruu. Na ye miäk duur, ke raan cɔl Deŋ Miäk Ajuɔŋ tɔ̈ tën, ke tɔ̈ nɔ̈ den. Aywa, yen kakë tui. Yen awëc jɔl a welcome baai. Na wën cï piny ruu, ke lon abuk jɔ yen amiäk wën Bol Cuɔl, bï jɔl a looi. Wo cï piɔ̈ɔ̈th miɛt, wo paan Deŋ Wut Akäl, ku Nyarweŋ, wo cï piɔ̈ɔ̈th miɛt wek wäth Dhiɔ̈ɔ̈k, ku cï wo yen nyan thiin cɔl Arɔk, athiɛɛn Nhialic pïïr. Yen Arɔk acuk welcome baai tënë, rin ke wun ku aku jɔŋ lec. Ɛn lec kɔc cï bɛ̈n, kɔc cï wo guɛɛr, yïn bɛ̈ny cï kɔc awan, yïn ler awan cï bɛ̈n tënë, cï kɔc Deŋ Thuc, kɔc cï bɛ̈n kedhie, acak leec. Wut kɔc ke ke cɔɔr rin, kɔc ke dhiënda, run cak looi, yïn Agut Dɛɛu, wën cɔl Manyɔk, cï ku rɔn duɔ̈n. Jɔl a yïn Bol, cï bɛ̈ny Shabab, alɛc duɔ̈n kë cak looi. Thiëëk, ë ya këde Nhialic. Nyan thiin acuk bɛ̈n tïŋ guɔ̈p wään ke cï bɛ̈i tën akuc ku guɔ̈p. Raan ŋicku, ee Makuɔl Gäräŋ. Ŋa raan ŋicku, raan cieŋ thɛɛr wään. Acan wun dïït, cɔl röt diɔ̈ɔ̈r, acï ma wun Manyɔk acï ke nyuɔ̈th wook. Ku acï wok piɛthden tïŋ ma wut guɔ̈p. Ayen wɔ mit piɔ̈ɔ̈th. Nɔŋ ya dhiëëu kenë Mawut. Ku jɔ a cɔl nyan kai wën tɔ̈ tënë. Amit wok piɔ̈ɔ̈th ke gup arëët. Tiŋ ma tiɔp atɔ̈ tënë ke kau de raan dït ko. Yen akï kën. Yen akï kë bɛ̈n dït ë wär raan ëbën nɔm. Yen nyan adhiɔ̈ɔ̈k kënë. Ke tiŋ adöny da cuk gam. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Kɔ̈k atɔ̈ yic na kën ke nyuɔ̈th ë yen, lakin atɔ̈ dït pic tën. Adhiɔ̈ɔ̈k, aa kɔc kua. Ɛn ago, ɛn cï dɔc mac wën Adhiɔ̈ɔ̈k. Wät ka Adhiɔ̈ɔ̈k aka yök mac, cïn wun kɛn mac. Yen a lɔk a jɔt paan Adhiɔ̈ɔ̈k man ɛn wär kɔc kɔ̈k week. Yen ë të ye wo ya dhuɔth thïn. Ayen thɔn ka ye raan piɛth, wa ye raan ril. Ku ka ke piny wään cï riääk, ke ka cie bɛ̈n lɛɛr. Na cï wënde bɛ̈n ëkööl yïn Diktor Akuei, jur cɔl diɔ̈ɔ̈r en ke jur mit cï Nhialic cä raan, raan cɔl moc. Aye ŋiɛc muɔɔr piɛth, aye tiŋ duɔ̈ɔ̈k. Tiŋ duɔ̈ɔ̈k ka kënë, na nɛŋ malöŋ guai kuɔn ke tɔ̈u ke jɔ ke yɔ̈ɔ̈k, you are expired. Wek cie expired, Arɔk kënë ke, eh? Yen ke tik adil, yen ke tik adil yen Arɔk Makuɔl. Ku gɛɛk duɔ̈n wään yak jɔ yïp telephone ku TikTok. Acï be lui. Agut wek kɔc tɔ̈u tënë jak mɔl akuëë cï tiŋde yök. Ayï nyan wut adhiɔ̈ɔ̈k ake cï gam yïn ëtɛ̈ɛ̈n Amul Elizabeth. Kɔn rɔm muɔ piɛth. Rɔm muɔ cin ku kedhie. Ku ba tiŋ ë bä riëëu, tiŋ cɔl aduŋ röt. Bä riëëu. Acan ba bï nyaanë, paan Deŋ Gäräŋ bï la keer ke mit piɔ̈u, ku le piɔ̈u yum, jɛ Nhialic pïïr. Kënë adan yaak man Gäräŋ, ë tiŋdï. Man aduk atɔ̈ Germany, ayï man ka rɛ̈ɛ̈r piny luel math kɔc. We muɔ̈th wedhie wadhiɔ̈ɔ̈k, adhoŋ malöŋ alɛɛn. Ke tiŋdït ya. Ku man Deŋ atɔ̈u, ë we muɔ̈th ë adäŋ, tiɛɛl Nhialic pïïr. Ee cɔl nyan gen awän cieŋ kuac. Ee nyan cieŋ kuac gut ageer. Acïn këdït bä bɛ lueel arëët, athiɛɛi yen buk bɛ̈n mat nyan thiin cɔl Arɔk, bï bɛ̈n baai pial guɔ̈p, buk lɛ̈k kuëë Arɔk ka. Wek shabab, cï ke thaai wën ë nyïïth thiikë. Jur cɔl adhiɔ̈ɔ̈k yen ë ka dhiëth paan ë tui. Ayen mat kë röt thïn. Mat kë röt thïn. Jiran ayen ë thiaak. Ku yen ë kɔc thiaak aya jiran. Yen aye cieŋ, yen aye dɔl, yen aye lɔ kop apiɛth. Ɛn ka lɔ dhiëëu cök. Dhiën ka yen a lɔ ye cök. Wok dhiëth kek tök rɛ̈ɛ̈rɛ. Ye lɔ wun cɔl ë adhiɔ̈ɔ̈kë. Nɔm wun Manyɔŋ Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Mïthke manë, aye wo piɔ̈ɔ̈th ayum arëët, ca mïthke aŋic käŋ. Aye clever, acïn raan ë nimër 5 dɔm mïth ka dhiëëu yiic. Kek kedhie aya nimër 1 de nimër 5. Akuëë ye diktor, medical doctor, athök wään Kenya, ku cï internship acï thöl ka lui manë tënë. Ɣɔn thök ken ayök A minus Kenya, ku ka number 51 Kenya piny. Ëna kuɛn thɔn kën. Ku le thök medicine wään acïn basil cï dhuɔ̈i. Yïn Akuëi, basil cïn jɔl athïn manë yen basil jɔl luɔi kɔɔr. Acie ŋuan ë gɔ̈ɔ̈r ë galam. Kën akɔɔr wël, ku akɔɔr I love you, ku akɔɔr I respect you. Ku akɔɔr sorry, malesh. Nɛŋ ŋic rɔt wuɔ̈c, tiɛɛl Nhialic pïïr. Acan thukul baai, thukul very terrible. Na kɛn ë ŋic nɔm bï pɛ̈c wek kɔc wään bï bɛ̈n muk kur cök. Döör dun ë duɔ̈k wuɔ̈c amääth kënë döör kɔc wään baai. Ayen nyan le yeka. Ee yïn aba thɔn arëët acän ë nyan thiinë. Acï bɛ̈nyden ë Kakuma lueel ë wec tik yök. Kööl wään lueel thiëëk. Wɛ̈t amɔ anɔm acï bï kɔn jäl anɔm, yïn Arɔk. Kë lɛ̈k yïn aliu. Cä na cï raan muk kïn Kakuma ku cï thɔn wɔ, ë thɔn wään thiëëk kɛn mit piɔ̈u. Ayen Adandït, ku Deŋdït, ku Cɔldït, aa we muɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Ke kɔckë, bä ke nhial ake rou, aa rou, ku ka rɛ̈ɛ̈r atɔ̈ baai ë dhiɔp. Atɔ̈ baai manë tënë ciɛt kat, abï Arɔk ke la yök mia, ku abï Kuɔl Gäräŋ abï ke la yök mia. Adandït atɔ̈u, ɛn tïŋ Kenya, ŋɔn cä dɔ̈ɔ̈r lueel acï nɛ̈k ŋaath acï lony go wïc dhuɔɔŋ. Lakin yen apiɔl guɔ̈p ë cath, cï bɛ̈n lueel amilia. Ayen yïn, yïn ayï jɔl thiëk ëmën ke ye wëndït wɛ̈t ke Gäräŋ. Ayen mukï piɔ̈u, wɛ̈t ke Deŋ. Ayen mukï piɔ̈u, tïŋ paandu apiɛth. Raan cɔl Deŋ Ruɔt, ku yen jur cɔl Dala kɔc thiekiic. Aye Ruɔt lueel kɔc aa ruai. Ku ma tɔ̈u yïn tënë, Ma tɔ̈ yïn dɛn yïn ke ruɔt. Yïn ke ruɔt cï kuɔth. Na ŋic ruɔt yeth, ku ŋic nɔm, ku ŋic guɔ̈p, ke yïn ke ruɔt. Ayen ye lɛ̈k tiiŋduɔ̈n kɔc aa ruai, të cï kɔc duɔ̈k kɛ̈ɛ̈k. Yen acɔl ruɔt cä thiak diɛ̈n, ku cï tiit lueel kɔc aa ruai. Macol ba, Macol kɔ̈u. Wek baai, raan cɔl Macol ë mony Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Yen raan ë ɣo riɛm. Yen, kek aa paan Macol. Ku kuɛɛr ë Macol acɔl Agoor. Ku kuar, ee cɔl Akuëi, ee kuën Agoor. Yen ë të ye wo rɔ̈m thïn ɣɔn ë yen, na rim, raan dï rim kuɔc yic man, wo yök ke wo thiaak. Yen na cï këda piŋ ke wo loi wo paan ë Deŋ ke bɛ̈n, cän aŋic të tɔ̈u en thïn, we mïth, kënë wöl en duɔ̈n kën. Na piɛŋ nyan, na piɛŋ nyan Macol, piɛŋ nyan Awuɔu, ka nyïïr, ai mïth akɛckuɔn, cän bäk ŋic. Acän kuaar ëda wodhie wën keek, acɔl Agoor. Ku kuar ë lɔ yï cök acɔl Akuëi lɔŋ thiɔ̈k. Ku kuar ë lɔ Akuëi cök acɔl Ayɔ̈ŋ. Ku jɔ bɛ̈n bei, ku jɔ bɛ̈n Deŋ. Ku jɔ Deŋ jɔ lɔ bɛ̈n, abï Deŋ dɛ̈ŋ bɛ̈n jɔ dhiëëth. So yen, aka rɔt bɛ̈n nyuɔ̈th wek, acän acï bɛ̈n ëkööl, aca wek cal bï rëër, acän bï a lɛ̈k mïth kɔc aa ruai. Ee Kɔŋɔ̈ɔ̈r, lakin ë mony Nyarweŋ, ë mony Lok. Yen, an cï honorable aca, can këdäŋ dɔm bɛ cin, cä dɔl loon ye kuɔt thar. Ke ɛn an mei thar. Yïn Padiäär Ajaŋ Kuel, nyan cä yen paan wänmääth, ë wën wänmääth Diktor Akuëi, Kuën Thɔn. Otherwise, an cath wën thiin wälën, ee cɔl Diktor Ayi, yen ë dan Macol, Diktor Bathar ya tɔ̈u jam ë Juba. Honorable, welcome. Thank you. Jɔ leec lon. Yen, shukran, shukran. Macol, an cï bï bɛ jam arëët, piny acï ruu. We nyïïr, aya lueel ye nyïïr ke diäk, ŋuan ke bï ke ben ke lïth dhɔ cal ë Juŋ Dau, ku bï cäm, cän cäm acï dhil liɛɛr. Ku kën ëbɛ̈n, ee bï ke thok bɛ̈n look. Ayen wek kaar ba we lony wek kamaan, acän bï nyïïr bï ke döŋ röt thii, agut wek wɛɛr wo bï jäl. Wo bï jäl. We cak leec wedhie wek kɔc ëbɛ̈n. Kuɛɛt kuɛɛt cï bɛ̈n, ku ruɛi ruɛi cï bɛ̈n kedhie, cï raan dɔŋ ciëën yïn agut keth, shukran, acän ca bɛ̈n ëköölë. Yïn bɛ̈ny Guöŋ, yïn bɛ̈ny Deŋ Aleer, wään thiëëc cï tiam, ɛn tïŋ, ku ge wä ya yök tɔ̈ somewhere, we cuk ke leec adäŋ, wo bï jal lui week, wään ye wo lueel, luɔi campaign, ë can bï cän atek thok. Ë tiŋë, ë tiŋ nhiaar arëët ë tiŋ. Tiŋ cɔl Adïdë, ë tiŋ Matiɔp. Ɛn ë tiŋ. Ku ke nyan ë käu de raan. Ku acï guɔ gɔl nɔm ëtɛ̈ɛ̈n. Aye cɔl man ë Kuɔl. Ayen, Nhialic abï tɔ kën wook. Wën ɛn nuɛn jam, can acï piɔ̈u miɛt. Acï piɔ̈u miɛt arëët. Kë cä kuec looi, ku kë cï nyan thiin cɔl Arɔk cï looi, wec wo jat nïm nhial. Ayïn bɛ̈ny Makuɔl Gäräŋ, thiɛɛi yen wok tɔ kënë yïn. Agut määr acie ya këdït arëët. Këdït arëët ee yen ë kë ca yiën wook. Yen ë këdït arëët. Määr ë tɔ ke lɔ piath, cïn ë kë cï Arɔk, cïn ye bɛ lɔ bɛ̈i. Ku na kën ye bɛ̈i, ke kë ril ca yiën wook yen ë mɛnh cɔl Arɔk. Ku mɛnh Arɔk aya tïŋ wën, aya jɔ dii wën ë diäär yic, anï tïŋ ca tïŋ kääc tënë wën. Ɛn tïŋ. Yïn buk jɔ bɛ neem, të duɔ̈n tɔ̈u yïn thïn, buk yïn ŋic guɔ̈p, bɔ̈ ŋic gup aya. We cak muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Bär wek kuanda bär acïn të lui anya ye thɔn cök athii ben ke la cieŋ. Awe cak muɔ̈ɔ̈th. Nyin ye manë, abï yen nyan töŋ nyïïr dït ke röör diöör. Anɔŋ nyan töŋ nyïïr dït ke röör diöör tɔ̈u, ke ka kaar ëtënë. Ku ë moc moc tök abac 1 minute. Wɛ̈ɛ̈r acie dït ku piny arac. Ku cak muɔ̈ɔ̈th awun Nyarweŋ në rin ke Bɛ̈nydït. Aye lueel ë, wai, cïn këdiɛ̈n bel atërek. Wën ë bäny athiany nyan ë bäny aya. Wai, Ënë ke panda. Ënë ke panda, wɔ nyïïr Anɔdiɔ̈ɔ̈k, ee ku nyïïr Awut Adhiɔ̈ɔ̈k, ee ku nyïïr Alith Payam, rin ke Bɛ̈nydït. Wɔ cï piɔ̈ɔ̈th ayum, na juɛɛr piɔ̈ɔ̈th, cï Nhialic looi në kaamda në Nyarweŋ, ku la piɔ̈ɔ̈th yum, wɔ cï piɔ̈ɔ̈th ayum. Yïn araŋ de wën kaai, acakë piŋ wën ë kuandun. Aye lueel akääu dït ë kääu cï rou. Du kääu cä la rou, Nyarweŋ, ya kääu cä la cïn cï mande. Yen acïn kë gɛ̈ɛ̈k wën athïn, yen ke tande kën arɔk, cuk gam ë piɔ̈u ëbën, acï kɔc dït kɔc gam, wo be bɛ̈n ë kööl, buk jɔ cuaar wïïk, ke we wackun, we ku nyïïr abackun, rin ke Bɛ̈nydït. Yen acïn gɛ̈ɛ̈k wën athïn, we wun Nyarweŋ, we cï piɔ̈ɔ̈th ayum, ku raan cï piɔ̈u miɛt, acïn kë gɛ̈ɛ̈k ye bɛ lueel, ë miɛt ë piɔ̈u, yen ke jɔ tɔ̈ thïn. Yen we cuk ke leec, ku Nhialic abï tɔ̈ weyïn, cï man cï ye lueel ë kuat anyïïr, wɛ̈t ke dhetem, wɛ̈t ke dhorou, wɛ̈t dum na cuk dhiɛl, ye kë bɛ̈ɛ̈r, rin ke Bɛ̈nydït. Yen acïn kë ba lueel cän nyin acie kääc, an, Pakuɛn cɔl Nyaluaŋ Kïïk Kërkërë. An ee thiaak Bor, an tiŋ Bor. So, ɛn acïn kë dït ba lueel yïn nyan kääc. Wok awei nyïïr ka dhiɔk, rin ke käu raan acuk ë bɛ̈ɛ̈i bï bat ayuk ke luɔi. Yïn yïn ca ŋic, but an ee rɛ̈ɛ̈r wek babadu. Mapuɔ̈r dït akë cï wään muk lual, wok ë rɛ̈ɛ̈r tök. Paandun ee paan tekic arëët, ku ja paan cïn bɛ̈n thïn, ee paan däŋ tekic. Cause kɔc aye ke nyic Akuën Deŋ Wut Akäl, ayuku piŋ, ku ka nyicku yadɛ̈. Paan cïk a thïn aya yɔ̈ɔ̈k, but acieŋ apiɛth. Wën cï kɔc dït kuɔn ke lueel, ke ka kɔɔr ba ke kuany cök. Acïn të däŋ bï la ye, aku cï monydu cɔc alääu cï të wën cï babadu ye lɛ̈k en. So, telephone ya däŋ aka ba lɛ̈k en, anɔŋ ke ye cɔl TikTok ë wo jɔɔr. Akɔɔr ba TikTok, ba yök ë tääu aside. Ku ba ŋarɔ̈ɔ̈du, ku diäär mockun ba ke la yök baai, ke cɔk ke ye mahim dhɛn TikTok. Yen ke ka ba lɛ̈k yïn. Ku rɔt aa looi kë ye nyan ye runë. Cɔl rɔt ye nyan thɛɛr, kɔn nyïïr thɛɛr wään ayuk ë piŋ ke cieŋ thïn, ku ka dït wo thïn ke wo nyïïr kadhiɔ̈ɔ̈k. Wo kany ye rin kë nïïm, ɛn an cï bï ɣet arëët. Shukran, yïn ca leec. Bɛ̈ny nyïïr kadhiɔ̈ɔ̈k tɔ̈. Bɛ̈ny nyïïr kadhiɔ̈ɔ̈k, na liu bɛ̈ny nyïïr kadhiɔ̈ɔ̈k, ke deputy akaar tënë bï jam bï guur, ku buk nyin buk gäär piny acï awɛ̈ɛ̈r nyïïr ke kuanda. Thank you. Rin ke Bɛ̈nydït. Rin ke Bɛ̈nydït. Ɛn cï wut Duk bɛ̈n, ë Duk ë thok, aca muɔ̈ɔ̈th, kenë kamaan ken tök kenë keek. Ɛn cï Lith Payam, aca muɔ̈ɔ̈th ëbɛ̈n, kenë ruɛ̈ike. Ëmɛn tɔ̈u wɔɔk ëmɛn thiin, acïn jam bï tɔ̈. Ee miɛt piɔ̈u, yen ka tɔ̈ nɔŋ wɔɔk ëbɛ̈n. Wɔɔk ë wɔ ye nyïïr, wɔ nyan käida yök ruai, ku dhaman ë wɔɔkda. Diöör ë jam arëët, ku na cï kɔc piɔ̈ɔ̈th miɛt, ka cï dït, ku na ye dhaman wɔɔkda, ë wël alec. We wut Duk, we ca keek muɔ̈ɔ̈th, ku we ca keek loor. Tiŋda acï rɔt gɔl ye köölë, ku tiŋda acakï piŋ dït. So, wɔ jiëër ɣɛn të wën, wɔ col ku wɔ thiak röt, acie kërë ye köölë. Rinke, an raan kääc rin, an ye cɔl ya Col Deŋ Gäräŋ. An nyan Lith, an nyan Pakeny, ka wut raan. Nyin yen kääc ɛn thïn, an ë deputy ë bɛ̈ny nyan Pakeny, Acol Ajaŋ Ajök, en ka ŋäär nyïïr kadhiɔ̈ɔ̈k, ja bɛ̈n ye cök. Na liu ni ë thaar, ë ka luɔɔr nyinde yic, ku yen ke thunyda wedhie kënë. Akuëi, kë ba thɔ̈n yïn, acïn kë gɛ̈k ba thɔ̈n yïn. Acïn kë gɛ̈k ba lueel. Arɔk, acïku gäm yïn cï man cïn e tïŋ, cï man wën cï kɔc kuɔ ye lueel. Ku wël acï kɔc dït acï kek thöl. Acïn kë gɛ̈k yen buk lueel. Yïn cï wɔɔk bï nyic ëbɛ̈n, kë ba jɔ kaluun, ee paan tui ëbɛ̈n, yen ka tök ke kaman të nɔŋ yïn. Ka na yök wën yen, yïn bï kɔc ya loor wudë, yen ke kë tueŋ ba dhɔ̈l yïn. Acïn kë wär ke ye cɔl riëëu, ku ba kɔc ya loor, ka thiɛɛi wun cï lɛ̈k wek kɔc dït, ka cak loom. Të nɔŋ raan cït Arɔk, ka wun raan acie thɔl arëët. Acïn ka juëc ye keek lɛ̈k yen, aye gɔl piööc ke koor, agut cï bï dït. Yïn, yïn cï tik arëët aca yök. So, paan nyan Pakeny, acie lueel kɔc thok, aye tïŋ në kɔc nyïn. Ke wël wën cï kɔc kuɔ ke lueel, aye kek aa wël ba keek dhiac ke lɛ̈k kek Arɔk, ke ke cä keek bï ber yic arëët ë dïïtë. So, yïn Arɔk, cɔk monydu cä lääu, mony nyan Pakeny ee lääu, nyan Pakeny ku cï bɛ̈n tueŋ, ka wat ke bɔ̈ yecök. Na bï cï lei, ë ka lɔ, bï akër, ku wɔ nyïïr Pakeny acïn cï wɔ la Arɔk piny thïn. Na we cɔk abëi nɔm, ku we piɛŋ, cɔk yïn bɛ lɛɛr ka wɛc awë leer yï nɔm, ke cieŋ ë paan yen ka yï kuany yic. Yïn Arɔk paan ë cɔi duk, ë paan ë kua cieŋ ke cï reu thok, ku acie paan yen käŋ thiaan, käŋ aa ye keek lueel ɣɛɛric. So, të le yïn lɔ ke cieŋdan, bï ka kua yök ke looi määth, ku we riɔ̈c gup, ka kua yök ke looi määth ya, akɔɔr bɛ aa luuc keek, bɛ̈i ka ken ɣɛɛric, cïmanden, we bï lɔ tueŋ apiɛth. So, ke kakë, ke yïn ya Arɔk, acïn dɛ̈ nyiɛɛi ba lɛ̈k yïn, na raan kï lɔ baai acïn këdït ye lueel, kë nyiɛɛi thiëëkic, ee kë ye cɔl muk thuɔlia. Yïn cï muk thuɔlia ca gam, yen ka cïn yï thiaak ë köölë. Muk thuɔlia ye ŋa? Ee mamadu, man wën kääc ëtënë, ba riëëu. Ai kɔc dït ca ke yök baai, ai diäär moocku. Ee paan ë cɔi duk ken ëbɛ̈n, ku tuŋ ke thok ku kɔc baai nhïïm. Wee we dhiac ke we mïth ë paandu rɔt bï ya guɛ̈ɛ̈ric. Mïth ba kek dhiëth ka wën cï kɔc kuɔ ke lueel, ɛn ë kɔc ëtën, acïn dït ban bɛ lɔ thïn. Thank you, nyan Pakeny. Yen ka ye nyan Pakeny a bɛ̈ny kënë. Yïn ca leec. So, we paan nyan kai, jamda bï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n. We nyïïr ka dhiɔp malec, na ca kɔc tɛɛm piɔ̈ɔ̈th roor ke piny acï awakɔ̈u. Ku kɔc aa röt tɛ̈ ya can buk lɔ ke we ye sɛɛr. Arɔŋ wɛ̈l in jɔt yeth. An cï bï be jam ë län bï wɛ̈ɛ̈t ba ja mat cök. Yïn ca leec arëët mɛnh wɛ̈l in, ku yïn Akuëi, yïn ja tïŋ guɔ ye köölë. Ku ka ye dhiau ke dït adhie kɔc kɔn ŋic, guku luui ku wïc ka cï puk. Guku yï ŋic ye yïn ŋa? Ba na jɔ dhiau bï yom ëdän cï kënë ye ka ril arëët. Ku acïn de lui yen, nyan thiin akën kuɔr lɔc. Arɔŋ wɛ̈l in, cieŋ Jiëëŋ, aye woi wook wo Padiäär. Ku aye woi wook wo jur ë cɔl Adhiɔ̈k, wok aa ŋoot cieŋ thɛɛr. Cieŋ thɛɛr wään Jiëëŋ ye raan guɔ riɔ̈ɔ̈c, ye raan kɔc ke nhiaar, yen aye cɔl dhɔ̈n Adhiɔ̈k, na lɔ maluɛ̈n nyan Adhiɔ̈k lɔ yïn acï bï liɔŋ ŋic. Ba kë ŋicku ë cieŋ thɛɛr Jiëëŋ. We paan Deŋ Gut Akäl, Arɔk abï we ciëëm. Ku Arɔk acï piɔ̈u miɛr. Ba ŋic jɔ thiaak mony yaŋ, ku röör yaŋ. Telephone de ba luiic yic awɛc ka lueel ŋö ye tïŋ mɛŋ ë thok. Mɛŋ en ë thok mɛnh wɛ̈l in ku dhiau ka lueel, cï guɔ bɛ̈n ka wou, nyan awäänë. An cï piɔ̈u miɛr paan cï lɔ thïn, ee paan cieŋ. Paan Deŋ Gut Akäl, ee paan ë cieŋ ke rɔk röt. Ku anhiar wok ë cieŋde. Adäu aca tïŋ wën ëtɛ̈ɛ̈n, ku ee tiiŋdan thiek ë rëër wok Kampala ku ariööku. Ku anhiar kɔc. Yen ee cɔ̈k kɔc kɔ̈k ŋic ku ye kueen ë të cï wɛ̈l in ma wut cen thiëëk thïn. Yeah. So, an cï piɔ̈u miɛt arëët, yïn mama Arɔk, të yok ŋiëc yen mïn ke ye meth. Ee kënë ye këm dhiau man mickila. Yï ben bï ŋɛk yök cï rɔn ka dhiau, lueel Arɔk yeŋö? Ka lueel yeŋö ye jɔ thɔ̈ɔ̈r? Arɔŋ ka ye lir piɔ̈u ka bï we ciëën. Ku athiɛɛi röt diɔ̈ɔ̈r ëbën, abï cath kenë week. Paandun ë young family, inshallah bï aa paan ë mäl ku ka piɛth kun kaar keek. Blessing acuk mär yïn Arɔk. Kuan akak wën, röt diɔ̈ɔ̈r acie kën bɛ̈n, aba ye jɔ piŋ jɔ, ka jɔ piɔ̈u miɛt. Paandu acï raan ëbën piɔ̈u miɛt thïn. Na nɔŋ athiɛɛi ye nyïïr yek mar, ka cuk mar yadäŋ. Ë raan jam ɛn Aja Deŋ Anyar Atem, ku bï a ŋot ku we yöök mɛnh wɛ̈l in, ku Nhialic kenë week. Damkï nyan kääc cin piɛth. Ku wɛ̈thii, we yakë tïŋ, we cï kurthi guɔ lɔ rëër thok ëtɛ̈ɛ̈n. Wo kɔɔr kë piɛth, kë cï kërac kuëëc cï looi ye köölë. Ka na la ya le, ku cuk la piny nhial, ee kënë acuk bï nhiaar wo ye dhiap. Ku ruurda cï wo ruur kënë, alë bï pial. So we cuk lony bäk bɛ̈n thiëëk Adhiɔ̈ɔ̈k, ku Adhiɔ̈ɔ̈k athiëëk tɔŋ week. Cieŋda apiɛth arëët akeu nyin. Anɔŋ din töŋ ba kiɛɛr din nhiaar arëët, ku din acie wën abuŋ kääc. Aluel, ke nhiëër acieŋdan ë röör diɔ̈ɔ̈r, woi lɔc diäär, nyïïr wa bï, ku kuany wa thɛɛr, wun nhiaar tï ye cieŋ la thöŋ ke cïr cieŋda, cieŋ piɛth ë tik ayen röl ë. Na bɛ thiëëk an, röör kueŋ adhöŋ, nyan ë dum nɔm, nyan piɛth cï ŋiëc ca, nyan ë wun a weŋ leŋ, nyan ë Palual, aja Nyarweŋ bï nɔm. Wek cak mɔ̈th, salam alaikum. Acie, aca ris, ku jɔ arus, aca kek muɔ̈th ë nyin rëëric. Bɛ̈ny cï nyiëër cït Arial Beek, aca kek muɔ̈th. Bɛ̈nydun aca muɔ̈th, ku jɔ ya week ëbɛ̈n. Ku nyïïr ke kau de raan, we ca kek muɔ̈th, ku we ca kek luɔr Duk County. We ca kek luɔr Cerkadap, we ca kek luɔr paan nyïïr ka Akoodic, we ca kek luɔr paan nyïïr ka Musakabin. Mɛrkiek can ke nïïm ë maar nyïïr ka Wäär, ku jɔ ya mɛrkiek ë kuc, we ca kek muɔ̈th nyin rölic. Acï wɛ̈t ka Akoodic aca kek muɔ̈th. Wɛ̈t ye wɔ ke nhiam arëët, we ca kek muɔ̈th rin ke Duk Flower Girls. Rin kiɛ̈n ë cɔl Arop Pɛɛŋ Luk, an ë chairlady Duk Flower Girls Juba. An ë nyan Akoodic, an ë nyan Cerkadap, an ë nyan Duŋ Riɛt, an ë nyan Duŋ Awaar, an ë nyan Akoodic, an ë Musaka Muduk. Ee yen we nyïïr ka dhiau, we ca kek leec, can cak bɛ̈n Duk ë kööl cït köölë. We thɔn arëët yic wën, ku lɛlkï we wɛ̈t Duk bäkï nyïïr ka dhiau bäkï thiaak. Ku wek ya dëŋ we cie wɛ̈t akëc ku ka cak ke bɛ la duöny bïkï nyïïr ke Duk bï ke bɛ thiaak. Aguɔ ye ŋö cï yen ë? So, yïn my sister, ku ye man nyïïr ka Akoodic, ku ye man Flower Girls, ku ye man wɛ̈t ka Akoodic, yïn cuk luɔr paan ë Duk. Cath apiɛth, ku la apiɛth ë kuëndu. So, mɛrkiek ë Duk, or mɛrkiek ë kuc, acïn yïm raan ë ku luel kënë mɛnhdiɛ̈, acïn ɣɔl ku acïn Nyarweŋ. So, të cï yïn bɛ̈n ë kööl cït köölë, ke nyic, diöör kuc ëbën, ai marɔ̈ɔ̈rku. Gɔl ë köölë le tueŋ, ye tiiŋ ɣal en ca yök, ke nyic yïn cï marɔ̈ɔ̈rdu yök. Ye tiiŋ Nyarweŋ en ca yök, ke nyic yïn cï marɔ̈ɔ̈rdu yök. Ku acie diäär ke luɔk ke pɛ̈i kek marɔ̈ɔ̈rku. Ku acie nyïïr ke luɔk ke pɛ̈i kek nyïïr bɛ̈ɛ̈iku. Mɛ̈thkua kakë, ai nhiam wɔɔk, ku ai nhiam keek. Anɛŋ töŋ ba thɔ̈n yïn, ku yen aye mɛ̈rkiɛ̈, yen aye këdɔ use arëët. Të nɛŋ en wɛ̈t ca lueel, ku cïkï yï dun nyin, ku niɛukï yï nyin, ke yen ke duëny paan ë Duk ëkënë. Nyin ë Duk acie ye rɛl ë kɔc yiic, ee nyin abɛc en aye kɔɔr, ku duëny yïn ke nyic anɛŋ wɛ̈t ca kuɔc lueel. Monydït akan kënë, paandan ë Duk, ku ye nyan ë Duk en cï thiaak, ku anyic ku acieŋ abï tɔ̈ në këde yïn. Alɛ̈th ke monydït, ye ke waak, ku alɛ̈th ke daai dïït, ye ke waak. Yïn ya däŋ yïn mit guöp kuar kuadu aca yök baai. Du la rïïr kenë diktor, ku lueel alɛ̈th ke kuar kuar aca ke bï aa waak, alɛ̈th ke kuar ke ka bïn ka thiɛɛi, aba yök thïn, yen ka thiɛɛi nyïïr ke Duk kënë. So, we nyïïr ka dhiɔk, we ca ke luɔr paan ë Duk, rɛ̈ɛ̈rkë. Paan ë cɔl Adhiɔ̈ɔ̈k ku paan ë Duk, we yok ke tïŋ, ke we ye Duk, Duk ee yic diäk, because Adhiɔ̈ɔ̈k ee wɔ neem wɔ kɔ̈u, ku neem wɔk aköl. Ka anything ë rɔt looi paan ë Duk, aye paan Adhiɔ̈ɔ̈k aye ke nyiic. So kënë ee paandun, ku yïn rɛ̈ɛ̈r paandu, ku paan Adhiɔ̈ɔ̈k, ku paan ë Duk, aye tök, acït ke wën kuc en cï thiɛk. So kënë we ca ke loor, Nhialic kenë week, ku diktor acie jam arëët. Diktor kënë të le yen aa jam arëët ë nhiäk, ke yïn ka nɛŋ kë ca gɔl en, wɛ̈t kuak ë Duk acie jam arëët. Këde bes, ë cam bï lueel sorry, yen ka dït paan ë Duk. Agut cï wën yen cɔl aŋäc Mathiac ku Deŋ Nyan cak yɔ̈ɔ̈k yen, ka lëu bï ku diëëc nhiaar kööl ya dɛ̈. So, ku wek wɛ̈ɛ̈t ke duk, duɔ̈kkë lueel cï we thɔ̈n nyïïr kadhiɔk arëët, bɛ̈nkë wɛ̈l yic duk ya dɛ̈. Wä kɔn diktor kɔ̈k kua ya dɛ̈. So, we ca keek leec. So, an cï time aca bɛ jɔt, but yïn mit guɔ arëëtic, ë my first time ba bɛ̈n ë thiëŋ wën ë dukic, ba rëër up to this time. So, yïn ca loor, ku cuk cuk abɛ̈ɛ̈i ke wɔ ye Duk Flower Girl, abï tɔ̈ ke ke ya thiɛɛi tɔŋ yïn. Wɛ̈ɛ̈tku wën aake ye dhorou, ku wɛ̈ɛ̈tku acuk ke dhiëëth yic, bïk ya thiëër, Nhialic kën yïn. Cie jiëën ka miɛt, ye ke mɔ̈ɔ̈m ë wä ɣɔn thɛɛr. O cie jiëën ka miɛt nyan, ye ke mɔ̈ɔ̈m ë wä ɣɔn thɛɛr. O bai tui tïŋ acïn, acïn ye ciɛth cï wun wën, ye ke cïn mɛnh ë duk ɛn cïn ye. Cïn, atɔ̈ ku cï ke piɔ̈ɔ̈th. Piɔ̈n ë mïth ke Duk ee cin yen, wek piɔ̈u yen, Nhialic kën wek. Thank you, ŋɛny wek.